Хуыцау, Хуыцау. Фӕцӕуӕм, фӕцӕуӕм, размӕ, размӕ, размӕ. Мӕн ардӕм рацӕут, рацӕут. Мӕнӕ уын цы хорз адӕм ӕрбакодтон. Лада, най на най най на на най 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 на най най на на най най. Лада, цы дзӕбӕх цыдӕр. Най на най най на на най. У тебя будет О, дзӕбӕх ын фӕрсы. Юра, дзӕбӕх не сты, дзӕбӕх не сты лӕппутӕ. Най на най най на на най най. Най на най най на най най. Най на най най. Юра, качай, качай. Най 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 най. Ох, Юра, ох, Юра! Рацут, рацут, рацут. Ӕртӕккӕйы рӕстӕгмӕ мӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ дзаумӕттӕм кӕса, хъуамӕ сӕ иунӕгӕй ма уадза. Гъер афтӕ лӕмбынӕг ахъуыды кӕнгӕйӕ та, мӕнӕ хӕс сахат, мӕ гӕсгӕ ӕппындӕр Юрийӕ нӕ фе... О, мӕнӕ мыл дзӕбӕх у, лидзгӕ куы кӕнон, уӕд иуӕй акӕндзынӕн. Мӕнӕ гъей та, гъей та Ладӕй у, мӕ тынг хорз, мӕнӕ кӕсут-ма, цы дзӕбӕх сфидыдта. Чызджытӕ, Мӕ сахат цыдӕр фӕци, нӕ йӕ фӕхъуыды кодтат? Ой, мӕнӕн та мӕнӕ мӕ къухцӕг. Ӕркӕсут-ма, кӕд уыл нӕ уыдысты абон ӕппын уыдта. Люда, бынтон афтӕ нӕма нывзӕрдӕн. Мӕнӕн чысыл раздӕр ма рӕстӕгмӕ кастӕн. Здӕрӕй мын афтӕ куы федтон, афтӕ йӕ дзӕбӕхтӕ кодтон. Мӕнӕ диссаг. Иртӕ скодтон, тынг хорз сты мӕнӕн дӕр. Ой, Алина, мӕнӕ дыл цы дзӕбӕх фидауы ацы дарӕс. Раст ӕцӕг цигайнаджы хуызӕн дӕ. Ой, Алина, уымӕ зӕгъын, цы тынг рӕсугъдтӕ, цы тынг аив. Мӕнӕ цыма куклайы хуызӕн дӕр раст афтӕ, Алина, мӕнӕ афтӕ мӕнӕ цас цыдӕр Ӕмӕ нын кӕм уыдысты? Радзыр-ма мын, Алин. Цы дзӕбӕх кафын. Райхъус-ма, мӕ фӕстӕмӕ рацу. Кӕдӕм? Ӕз дын хъуамӕ радзурон, цы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕнӕ дӕумӕ. Мӕн, мӕнмӕ та цыма цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ох, фӕрсгӕ дын акӕнон, фӕрсгӕ. Ныууадз ма, кӕдӕрид мӕ фӕрсын райдыдтай ды та. Мӕ туджы, мӕ туджы, бирӕ ма дзур, рауай ма. Рауай, Алина, рауай, най на най на на на. Кӕдӕм мӕ кӕныс, цымӕ? Ныхъхъус ма мӕ фӕдыл цу. Кӕдӕм дӕ кӕнын, цӕмӕн дӕ кӕнын, йе дӕ мӕ ныххауын. Ой, ныууадз ма, цӕуыл дӕ чи бауындзӕнис дӕ ныхӕстыл. Уӕдӕ йӕ куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй абон дзурӕм цигантыл, уымӕн ӕмӕ апрелы вӕййы сӕ бон. Бирӕтӕ ӕнхъӕл сты ӕмӕ хицӕн адӕмыхатт у, афтӕмӕй та у тугхӕстӕг адӕмыхӕттыты иумӕйаг ном. Мӕнӕ зӕгъӕм, славяйнӕгтӕ, тюркӕгтӕ кӕнӕ кавказӕгтӕ куыд фӕдзурынц, афтӕ. Дих кӕнынц дыууӕ къордыл – ныгуылӕн ӕмӕ скӕсӕйнаг. Сӕ рагфыдӕлтӕ та сты Индийӕ рацӕугӕ. Фӕлӕ ма циганты равзӕрд бӕттынц Египетимӕ дӕр. Бирӕ ӕвзӕгты Египеты номӕн ис цигайнаг ӕвзаджы уидӕгтӕ. Стӕй зӕгъынц, къамӕй фӕрсын дӕр раст уыцы замантӕй зонынц. Фыццӕгты сын уыдысты къамтӕ Таро. Цигайнаг дӕсныты ныв кодтой зындгонд нывгӕнджытӕ. Афтӕ дӕр ма дзурынц, ӕмӕ сӕ фӕрсӕг сылгоймӕгтӕй чидӕртӕ зыдтой Пушкин ӕмӕ Ленин кӕд амӕлдзысты, уый. Къамӕй фӕрсыны хъуыддаг ацы адӕмыхаттӕн сӕ туджы ис, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ нырыккон дуджы цӕстфӕлдахджытӕ уыйбӕрц сты ӕмӕ сыл ӕууӕндӕн нӕй. Нӕхиуӕттӕ кӕм сты цымӕ? Къамӕй фӕрсынц кӕмдӕр. Фӕтагъд ма куы кӕм бафынӕй Рауай ма, мӕнӕ ма йӕм ӕрбад, ӕрлӕуу, мӕнӕ ма ӕз дын ныртӕккӕ, Алина, ныртӕккӕ, Алина, ӕз дын ныртӕккӕ, ныртӕккӕ цигантӕ цы зонынц кӕнын зоныс? Цы? Фӕрсын. Фӕрсын. Ӕмӕ ды уыдонмӕ та цы бар дарыс? Фӕрсын. Мӕнмӕ мӕ дарӕсмӕ ӕркӕс. Ӕз дӕр сахуыр кодтон фӕрсын. Ныртӕккӕ ӕз ӕрбауайдзынӕн мӕнӕ афтӕ дӕ алыварс, ӕмӕ дын иууылдӕр базондзынӕн дӕ хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ адӕмӕн дӕр радзурдзынӕн. Иннӕ... Зӕрдӕйой ма ницы хъуыддаг Нӕ мын уайы, нӕ мын уайы, ӕрбад ма ӕртъӕпӕн ма у. Ӕрбад, ӕрбад уӕдӕ кӕм цы рцыдис, бад мыд дӕр ӕрбад. Цавӕр уӕззау бадт уыди? Уӕдӕ куыд? Ӕрбад, ӕрбад, нӕ зӕгъыс ма? Ах, Алина, ныртӕккӕ дын мӕз ныхмӕ ӕрвыры. Алина, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, царды дӕ цы фӕнды, уый ма мын зӕгъ, иууылдӕр ма сӕ басусӕг кӕн. Куыс-ма, ӕмӕ дӕ уыцы хъама цӕмӕ дзурон? Цы мӕ фӕнды уый? Ныртӕккӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр Рима дӕ къух, дӕ къух ма мын авӕр. Цы йӕс къух у, ай къах у. Ай 36-й къух у. Иннӕ къух кӕд федтай ацы къухӕй фӕрсгӕ, никуы ницы федтай. Циганты никуы ауыдтай. Нӕ фӕсонмӕ йӕ нӕ зонын. Хъусмау. Германы ардӕм ма кӕс, ӕмраст кӕс. Хъуыды кӕ дӕ царды хабӕрттыл. Хъӕндзинӕдтыл хъуыды кӕ, бирӕ дын сты грех, теттӕ иууылдӕр уыдоныл хъуыды кӕ, Хуыцауӕй хатыр кур, мӕ ма кӕс. Ӕз дын ӕркӕсдзынӕн дӕ къухмӕ. Мӕнӕ цы йас у. Хуыздӕр ма дӕ цы хъӕуы афтӕ дзорты зыны. О, ам ныкъын ныкъын цард разындзӕн. Мын ил цас хӕххытӕ исысты цы ацы хахх у. Ома ды, Алинӕ, адӕмимӕ бынтон ӕдзух быцӕу кӕныс. Дӕ разы исты гыццыл адӕймаг куы фӕзыны, уӕд афтӕ дӕм фӕкӕсы. Мӕнӕ ма кӕс, цы гыццыл хахх у, уый гыццыл адӕймаг. Мӕнӕ дынджыр хахх, уый ды дӕ. Мӕнӕ ахӕм гыццыл хахх, уый та гыццыл адӕм. Ме уыцы гыццыл адӕм дӕлджинӕг кӕныс мӕ сӕ афтӕ хӕрыс, хӕрыс, хӕрыс. Уый тыххӕй, уый тыххӕй. Дзӕбӕх хъус, дзӕбӕх хъус, Хуыцаумӕ кув. Нал мын ӕвдисы. Нал дын ӕвдисы, мӕ ницы мбарыс мӕ иумӕ. Ой, хца, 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 афтӕ хца. Мама хца нӕй, хца, хца, мӕ дын дӕ цардыуаг радзурон. Кӕс ма, цы хорз цыдӕртӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мын ацы. Фӕлӕ хца нал ӕй уынын, нал ӕй уынын. Цы, цы дзы уыныс? Хӕдзар! Ног машинӕ Нал та мын зыны, мӕнӕ диссаг. Дзургӕ ма-иу ма кӕри ма хца. Нал та, нал та, на, на, нал кусын, нал кусын. Тык ацӕудзынӕ, ацӕудзынӕ, хца, хца ӕрнымай. Ӕрнымай, уӕртӕ дзы цытӕ фысти. Уӕртӕ дзы цытӕ фысти. Кӕс-ма дзӕбӕх-ма. Да сомы та мын цӕмӕ радтай? Ай цу, ай Мальдивӕ нӕу, ай Сунжа у, ныууадз ма ай дӕхицӕн. Свӕр ма йӕ, хъӕутеттӕ дӕ цӕмӕ хъӕуынц, ӕрвӕр ма йӕ. Рӕвдз-рӕвдз Мальдивӕтӕ цӕмӕй фенон. Ох, хӕдзар фондссӕдӕ. Ӕркӕсӕм, ӕркӕсӕм, ӕркӕсӕм. Уай, мӕнӕ хӕцы, мӕнӕ кӕс-ма, мӕнӕ хай, хай, мӕнӕ фӕуай, кӕс-ма, херей дӕхӕдӕг дӕр фендзынӕ. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, равдис, мӕнӕ ам ӕрбадтӕн, мӕнӕ хӕцы, хӕцы хаххыл фӕцӕуыс уӕртӕ, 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 ай, уӕртӕ кӕдӕмты цӕу, суанг уӕртӕ уырдӕм дӕр ахӕццӕ Мальдивы, ай, Мальдивы кӕй хонынц, Уӕртӕ, уӕртӕ, фӕцӕуы, фӕцӕуы, ма ацыди. Ноджыдӕр цыдӕр федтон. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, цыдӕр ма дын дзауыдтон. Нал та уынын ӕхца, ӕхца, ӕхца. Нӕлгоймаг дзы федтон. Рӕвдздӕр, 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 рӕвдздӕр. Мӕнӕ, мӕнӕ рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Ахӕм рӕсугъд уыди. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Дӕ сомы мын ма дӕр зӕгъын, исты гӕвзыкк фендзынӕ. Я ӕхца нал ис. Алина. 2000 аргъ нӕу дӕ нӕлгоймаг. Цы кӕны, цы рцыди, цы? Ма ма-иу скус. Уӕртӕ цы хуызӕн у! Цы цы зоныс, Уай, уай, уай! Афтӕ ма бад, ӕркӕс-ма йӕм дӕхӕдӕг! Уӕртӕ цы дзӕбӕх у! Афтӕ бад ма йӕм кӕс, кӕсын ӕй не фсӕдын. Генерал, инӕлар цыдӕр. Афтӕ ма йӕм кӕс, мӕн не вдӕлы. Мыртыкка генерал. Уай, уай, Кӕдӕм фӕцӕуыс? Лексус дӕр емӕ, Лексус, Лексус, бад, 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 бад. Иу гыццыл. Ацы юбкӕтӕй цалынмӕ сисай, уалынмӕ дӕхи фӕлӕуу-ма иу гыццыл. Ай. Фӕлӕ фыццаг бакастӕй дӕр зыны, цигайнӕгтӕ ӕмӕ индиаг культурӕтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг кӕй сты. Ирд ахорӕнтимӕ уӕлӕдарӕс, хъӕлдзӕгдзинад. Ӕнкъарӕнджын зарджытӕ, цӕрдӕг кӕфтытӕ дыууӕтӕм дӕр ис. Уый хуымӕтӕджы нӕу ӕхсӕзӕм ӕнусы индиаг шахтӕй иу цигайнӕгтӕй 1000 адӕймаджы балӕвар кодта персайнаг шахӕн. Сӕ фӕдонтӕ уыцы ран фӕцардысты 400 азы ӕмӕ уырдыгӕй Рамалы адӕмыхатт парахат кӕнын райдыдта ӕгас дунейыл дӕр. Циганты цӕугӕцард арӕх барвӕндӕй нӕ кодтой. Ӕппынӕдзух сӕ-иу куы иу ранӕй ратардтой, куы иннӕ ранӕй. Афтӕмӕй сын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ сын уый сси аирвӕзыны хос. Фӕлӕ уыцы иу ран афӕстиат уӕвын дӕр у сӕ бон, хъыгдарӕг сӕ куы нӕ уа, уӕд. Стӕй ӕрдзон уавӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуой, уӕддӕр. Бирӕ ахӕм къордтӕ ис. Ис ма ахӕм ӕмбарынад дӕр, уӕдӕ. Циганты стыр балц райдыдта 1417 азы. Сӕ цард цӕуы сӕхи ӕхгӕд ӕхсӕнады. Цигантӕ абоны онг хъахъхъӕнынц сӕ культурӕ, ӕгъдӕуттӕ, се взагмӕ сӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дӕттынц. Цигайнаг ӕвзаджы бирӕ иухуызон дзырдтӕ ис астӕуккаг ӕнусы индиаг диалектимӕ. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ циганты хуыцау иу зӕхмӕ сӕ ма бабӕтта ӕфсон, уый нӕ бафӕндыд ӕмӕ сын ӕнӕхъӕн дуне балӕвар кодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иу ран нӕ лӕууынц. Алина, Ой! фӕлӕ ма, Цы? ма мын фӕстӕмӕ ме хца ӕмӕ мӕ цытӕ расайдтай, уыдон иууылдӕр ма мын сӕ фӕстӕмӕ Ерыс аххосджын дӕлволот кӕй кӕсыс, ӕнӕ дуджы хъӕуы къӕрцхъус уӕвын, чи дӕ кӕм асайдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Мӕнӕ дыууӕ иу боны нӕ хылӕй куы фӕлӕууиккат, уӕд цымӕ цы уаид, цы та кӕнут? Цы та кӕнӕм, цы та кӕнӕм? Мӕнӕ кӕд дӕ фӕнды базон, уӕд мӕнӕ ацы хӕрзконд фӕцъорд кодта дӕ сахат уӕртӕ ладетӕ йӕ браслет. Юра, цы та мысы? Цы давай райстон, если что? Цы? О! Ӕз дын нӕ загътон, нӕ загътон, мӕнӕ мӕнӕ Цы мын сты, мӕнӕ мӕнӕ загътай? бакӕсут. Федтат, федтат, федтат. Ӕз ын зӕгъын, ратса, ратса, Алина, ма цы дардӕ Ужас какой! Фсӕрмы дӕр мӕ кӕны. Ӕри-ма Цӕсгом дли. сахат ардӕм. Рат ма йӕ, сахат ма ӕвӕр. Йӕхицау Кӕмӕн цы кӕнут, уый кӕнут, фӕлӕ ам хъазинаг ничи у, ӕри-ма цы. Ма цы мын бауадзут. Зондыл фидау, фӕлӕ мын ӕй фӕстӕмӕ рат. Раздӕр ма Суй зондзынӕ, куыд хъӕуы лӕбурын. Ирызӕй тыххӕй куы кӕнут, ис мӕ мӕ къухӕй куыд рафтыдтай, ай мӕнӕ дис. Афтӕ, афтӕ, нӕ зыдта та. Науӕд нӕ сахат. Марадз. Сӕрӕн у ахӕмтӕ. Науи дзӕбӕх стӕм та. Алина гадзрахатӕй дыл рацыд, куыд кӕсын, афтӕмӕй. Кӕд абон циганты кой кӕнӕм, уӕд зӕгъдзынӕн ӕмӕ цигантӕм ис тӕрхон кӕныны хъуыддаг ӕмӕ хуыйны Крис. Тӕрхонгӕнджытӕ сты ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ. Фӕиртасынц бинонты хсӕн быцӕутӕй райдайы ӕмӕ фыдракӕндтӕй фӕуы. Сӕ бон фӕивар кӕнын у ӕмӕ раст адӕймагыл хъоды бакӕнын дӕр. Юра, ӕнӕхиуӕттӕ дын дӕ дзаумӕттӕ кӕй адавтой, уый тыххӕй сын исты тӕрхон кӕныс? Ацы хатт сын хатыр фӕуӕд, кӕд нал хъӕлӕба кӕниккой, фӕлӕ ма мӕ цигайнаг адӕмыхатты тыххӕй фӕнды зӕгъын. Хибӕстӕ сын нӕй, уый загътам, фӕлӕ иу хатт 1975 фыццӕгӕм азы Лондоны сарӕзтой сӕ адӕмы конгресс. Уым сӕхицӕн гимн равзӕрстой адӕмон зарӕг «Джелем, Джелем-ы бындурыл, стӕй снысан кодтой тырыса дӕр, сырх цалх, цъӕх ӕмӕ кӕрдӕгхуыз тӕлмтыл. Сӕхи Рома зӕгъгӕ дӕр уӕд рахуыдтой. Ис сын сӕйраг горӕт, нымайынц ыл молдаваг Сороки. Сӕ адӕмыхатты бӕрӕгбон та бӕлвырдӕй вӕййы ӕстӕм апрелы. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ахӕм бон ис уымӕн. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, Лада, уымӕн ӕмӕ никуы ахъуыды кодтай уыцы хъуыддагыл. Циганты коймӕ адӕммӕ уыцы иу хъуыды равзӕры, ома, дам, сайынмӕ фӕливӕн митӕм дӕсны сты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хуыздӕр сӕ куы базонай, уӕд дзы цымыдисаг хабӕрттӕ дӕр бирӕ ис, зын сӕ зӕгъдзынӕн. Бирӕтӕ дзы абон адӕм фехъусдзысты фыццаг хатт. Зӕгъӕм, тынг уарзынц сурвых уызын. Фехъуыстат уыцы хъуыддаг? Уый у сӕ националон хӕринаг, между прочим, мӕнӕ Алинӕ куыд фӕзӕгъы. Рагзаманты-иу сӕ алы рӕттӕй куыд сырдтой ӕмӕ-иу сӕ хъӕдты цӕрын куы бахъуыд, уӕд-иу арӕх хордтой уызын. Уызын та цӕмӕ уый зонут? Цӕмӕ? Ӕнцон ӕхсӕн уыди. Давай, давай, уызын, давай, давай. Мӕнӕ Алинка мын Ӕнӕуи Циганты хойраг хуымӕтӕг у, тынг стыр бынат дзы ахсы дзидза. Уарзынц карчы ӕмӕ фысы фыд, халсартӕ, стӕй хъармхуыппытӕ цӕхӕра ӕмӕ цӕхджын къабускайӕ. Картоф дӕр тынг хӕрынц. Рагзаманты-иу цуан кодтой тӕрхъусыл ӕмӕ ӕндӕр хъӕддаг цӕрӕгойтыл. Циганты хӕринаг арӕх вӕййы тынг судзаг ӕмӕ сӕ рагфыдӕлтӕ Индийы кӕй цӕрынц, уымӕй уый бӕрӕг у. Фӕлӕ уӕддӕр уызынӕй фылдӕр ницы уарзынц. Уый та фыццаг загътон. Моем диссагӕй цы ис дӕр ӕй куы зӕгъон, уӕд. Мӕ ӕз уӕддӕр фыццаг уыдтӕн, ды та дыккаг загътай уызыны тыххӕй. Уызыны? Стӕй йын йӕ судзинтӕ сфӕкӕнынц. Зон, ӕвӕццӕгӕн оборонительный исты скӕнынц. Алвынынц. Ой, Юр, ну... Мадам фыццаг куыд кӕс, фыццагӕй фыс кӕс кӕнынц? Ӕви... Никуы йӕ кодта мӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ абон сымах бафӕрсын хъӕуы уымӕй. Мах хабӕрттӕ лӕмбынӕг хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ер уызын уӕддӕр гас нӕу, ӕмӕ уӕддӕр мӕнӕ цыма гыццыл хъазӕны хызӕн вӕййы, мӕ йо исты исты йын бакӕуы цы зын у, мӕ мӕнӕн мӕ бон не суайд. Уӕдӕ мӕнмӕ дӕ къух куыд сисыс, мӕнмӕ ӕз дӕр гыццыл хъазӕны Ой, хызӕн. Ды ды ма уызын дӕхи хотя уызын ахӕм колючий дӕ ды дӕр. Ахӕм колючий дӕ ды дӕр. Ну уый алы рӕтты хуызӕн хӕринӕгтӕ нӕ ер махмӕ ахӕм диссаг кӕсы уызын. Иу рӕстӕг ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕнӕ ма иннӕ телекомпанийы куы куыстам Аланийы, уӕд мӕнӕ ахӕм циганты бон, зӕгъгӕ, уырдӕм дам сюжет скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз ацыдтӕн. Дӕлӕ Архонкӕмӕ фӕзилӕнмӕ ввахс уым кӕмдӕр сын уыди. А иу рӕстӕг уым сӕ бынат уыдис. Ӕмӕ уырдӕм ацыдыстӕм. Мӕныл ахӕм зӕрдиаг ӕмбӕлд скодтой, ахӕм уайтагъд цыдӕр лӕвӕрттӕ кӕнынмӕ нын фесты, цыдӕр ӕрттиваг цыдӕртӕ. Стӕй хӕринаг дӕр ма кодтой. Ӕмӕ тынг нӕ хуыдтой, фӕлӕ мах дарддӕр цӕуын хъуыди, ӕмӕ нын уыйас рӕстӕг нӕ уыди. Фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы суанг сӕ сывӕллӕттӕй ма мын дзы хӕлар дӕр фӕзынди мӕ-иу хӕдзармӕ цӕугӕ-иу мыл арӕх сымбӕлди уым, ӕмӕ мӕм-иу дардӕй фӕндаджы сӕрты дӕр ма-иу ныхъхъӕр кодта, ӕмӕ мӕхӕдӕг хӕрдмӕ фӕхаудтӕн, стӕй мӕ-иу чи федта, йе рзонгӕ теттимӕ-иу куы уыдтӕн, уыдон кӕцӕй йӕ зоныс, кӕцӕй? Ӕмӕ зӕгъын, адӕмимӕ. Фӕлӕ ма дын сызгъӕрин дын нӕ балӕвар кодтой? Сызгъӕрин дзы нӕ уыди ӕндӕр цыдӕр. Дуртӕй конд лыстӕг ахӕм мӕнӕ къухцӕджы хуызӕн цыдӕр. Кӕд сын исты талисман Куы аракъах-бакъах кӕнин, уӕд ма ӕвӕццӕгӕн искуы разынид уый. Юра, ма семӕ иронау дзырдтай? Хӕдӕгай иронау ӕмбӕрстой. Ӕмбӕрстой иронау. Ӕмбӕрстой, цӕмӕ бафарстон, махмӕ кӕрдзыны цардысты, ныр нӕ зон, чи зоны, ныр дӕр цӕрынц, нӕ чъылдыммӕ. Ӕз ма уӕд гыццыл чызг уыдтӕн ӕмӕ сыгъдӕг дзырдтой иронау. Стӕй ӕз дӕр федтон, мӕнӕ мах дӕр куы истам Дашкофы, уым дӕр ахӕм бинонтӕ уыдис, ӕмӕ ӕртӕккӕ дам уже нал цӕрынц уым, фӕлӕ мах сӕм куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд сыгъдӕг иронау дзырдтой махимӕ. Мӕрдӕбон нӕ загътай, ома цы адӕмыхаттимӕ фӕцӕрынц, уыдоны ӕвзагӕй райдайынц дзурын, зӕгъгӕ. Стӕй сӕ сывӕллӕттӕ бирӕтӕ скъолатӕм дӕр цӕуынц махмӕ. Цас ӕй зонын, уымӕ гӕсгӕ. Уым ахӕм ма нын концертты хуызӕн дӕр ацарӕзтой. Кафынмӕ фесты, зарынмӕ фесты, цыдӕртӕ ма, куыддӕртӕ ма. Сывӕллонӕй стырӕй чысылӕй иууылдӕр Уый ма зӕгъ, ма талынгӕй истай арвы стъалыты скодтой. Арт, арт вӕййы арт уал. Боныгон. Мӕ хуызӕн дзы нӕ уыди. Фӕлӕ ахӕм иу дынджыраджы цыдӕр фыхтой мӕ дзы картоф дӕр федтон, дзидза дӕр дзы Ужины та? Ужин. Ужин дзы нӕ Кӕд дзы уыдаид, кӕцӕй Ужин рӕстӕг нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕ дарӕсӕй Ужин уыдаид. кӕд уыди, уазалгӕнӕн ӕмӕ ӕртайын кӕны. Науӕй мӕнӕ кинонывты куыд вӕййынц, афтӕ заргӕ, кафгӕ. Иу сӕм уыди ахӕм рӕстӕмбис азтӕ нӕлгоймаг. Ахӕм зард кодта, ахӕм зард, ахӕм хъӕлӕс ын уыди. Ӕмӕ оператор чи уыди, уый нал хъуыды кӕнын мемӕ, фӕлӕ зӕгъын, ӕз ацы концертмӕ хӕстӕй бакӕсин. Билет дӕр райстаин. Да билет рӕнхъмӕ уыдысты исты викӕсы. Фыццаг ряд. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ сӕ цы кӕныс, та бауадз ма мӕ дзурын. Мӕ разы куы рбад, уырты ма иннӕ хатт ма уырты ран сбад. Кӕм? Уырты Юрӕйы бӕсты. Мӕнӕ кӕрӕдзи нӕ фидауы. Юрӕ та мӕн ардӕм хӕстӕгдӕр. Иумӕ дӕр нӕ фидаут, ӕнӕ кӕрӕдзийӕ дӕр нӕ фидаут. Цы дзурынмӕ хъавыдтӕн, ома сӕ се хсӕн куы февзӕрай ӕмӕ куы рцӕгъдой, куы кафой, мӕм афтӕ кӕсы, ома алы адӕймагмӕ дӕр йӕхимӕ кафын ӕрцӕудзӕнис, нӕ? Ома ахӕм едысты. Мӕнӕ мӕнӕ федтат, куыд рагӕпп кодтон, нӕ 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 нӕ. Сӕ мидӕг арт цыма судзы. Афтӕ дӕ уыдон дӕр баппарынц арт. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕрак фыдӕлты уӕддӕр ахаст хӕццӕ кӕны абоны онг дӕр. Ӕркӕсӕй сты, уый загътам, Орта Азийӕ, Индийӕ, Египеты кой дӕр кодтам. Мӕнӕ федтам уыцы индиӕгты дӕр цы рӕсугъд туг. Юра, мӕнӕ махӕй фылдӕр чи у цигайнаджы хуызӕн? Ды, мӕнӕ лично ды. Ӕхсызгон ын уыди. Кӕс-ма, ацы хатт, ацы хатт Басион йӕхи дзыхӕй загъта. О, сынцонӕй радта йӕ бартӕ. Ӕмӕ ӕз ма цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, мӕнӕ ацы эфир куы кодтам, уӕд мӕнӕ костюмты рӕстӕг ӕвзарынмӕ куы рцыдис, уӕд мӕм тынг диссаг фӕкасти, зӕгъын, мӕнӕ еры мын ӕвӕццӕгӕн нӕ фидаудзӕни уымӕн ӕмӕ мӕмӕ ома цыдӕр огненный ахӕм мӕнӕ сырхӕй ахӕм разноцветный хъама уа. Фӕлӕ мӕнӕ ай куы федтон, мӕм диссаг фӕкасти. Мӕ загътон, нӕ мыл фидаудзӕн. Зӕгъын, ам зӕгъын, королевайы хуызӕн уыдзынӕн. Юрӕмӕ королева нӕ мын рауади. Алина, абон Юрӕмӕ дзӕбӕх фидаут. Зӕгъонтӕ цӕуылнӕ рауад сырхдар? Зӕгъонтӕ гыццыл ын уыдысты иууылдӕр. Уый мӕ дын. Гомӕ цы кӕнон, цы, мӕнӕ ахӕм бӕркадджын адӕймаг дӕн ӕмӕ... Ӕрдӕбон мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыди, стӕй мӕ хъус цахста. Куы рбацыди Алинӕ, уӕд ӕм мӕнӕ оператортӕй Александр Левченко, зӕгъгӕ, уый дын афтӕ зӕгъы, махмӕ, дам, хӕдзары ахӕм дурын уыди. Посуды хсӕн, дам, мӕм кӕсыс. Уый размӕ нӕ Юра этот открывашка нӕ схуыдта, цы нӕ схуыдта, ӕмӕ кувшик дӕр схуыдтой. Ой, дурын хуыйны. Куы сныв кодта, бӕгӕны гомгӕнӕн хуызӕн цы. Дзӕбӕх уыди. Ныр та посуда дын. Ма фарфоровый посуда, уыдон зынаргъ сты, нӕ зоныс. Люда цыдӕр сабыр бады, Сиганты никуы бамбӕлдта. Люда Мӕ дисы бафтыдта мӕ На, мах хъӕу дӕр Сиганты царди. Ӕмӕ скъоламӕ дӕр цыдысты, фӕлӕ 12 азы сыл куы сыххӕсти, уӕд нал цыдысты скъоламӕ. Уымӕн ӕмӕ стӕй бинонты хъуыддаг тетраджы нӕ бакӕнынц. Хӕдзар дӕртӕ йедтӕ свӕййынц, кусынмӕ сӕ арвитынц мӕ уый тыххӕй. Нал цыдысты. Никуы уыдысты, чындзӕхсӕвы никуы уыдтӕ Сиган? Ӕз нӕ. О, ӕз нырма гыццыл чызг уыдтӕн, цӕмӕй Сиганты чындзӕхсӕвмӕ Иу цауон радзурон, мӕ фыдӕй дзырдта. Кӕрдзыны нӕ загътон, Сигантӕ цардысты ӕмӕ мӕ фыдмӕ ӕрдхорд ӕрбацыдмӕ, дам, Борик сом, дам, херцмей кӕмӕн загъта, Викӕ, чи зоны ма Красногор дӕр уыдаид, цигайнаг чызг скъӕфтам, ома аскъӕфын. Чызг скъӕфт дӕр уымӕй. О, чызг скъӕфтой цигантӕ, цигантӕй цигантӕн, фӕлӕ ирон лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы мидӕг куы цӕрайт, кӕрӕдзи дӕр нӕ зонынц. Мӕ фыд не сразы, дам, советон рӕстӕджы ахъуыды кӕнут, нӕ? Кӕд ӕхсын дӕр зыдтой, тых скъӕфт куы ауад. Ӕмӕ дын ӕз дам нӕ цӕуын, чи зоны мӕ нын дӕр ӕфсон дӕр нӕ йӕ зонын, фӕлӕ нӕ аздис. Адон аздысты. Иннӕ цигантӕм скъӕфынмӕ. Ӕмӕ сӕ ахӕм над фӕкодтой. Ӕмӕ уый размӕ йын афтӕ дзырдта, цом, дам, сразу циганты чызг скъӕфтам, схудӕг уый зоныс, ӕмӕ сӕ саубын над куы фӕкодтой, сӕ мӕ фыдфӕрсы, цӕй цы худӕг дам уыди. Ахудтыстут. Нӕ сӕм скъӕфын ӕгъдау ис? Вӕццӕгӕн. Мӕнӕ махмӕ куыд у? Кӕд цыдысты, уӕд вӕццӕгӕн ис. Ӕгъдауӕй кӕн Кӕс-ма, Здӕр иумӕйаг хъуыддӕгтӕ равзӕрстон, загътай мӕнӕ сӕм ис, ома хъоды дӕр бакӕнынц, ирон адӕммӕ дӕр хъуыды кӕнынц. Раздӕр афтӕ нӕ кодтой, ныхасы-иу рабадтысты, мӕ тӕрхон рахастой. Нӕ бындур иу у. Нӕ бындур иу у. Мӕнӕ мӕныл бӕрӕг у. Нӕ бындур иу у уый. Абон тынг бындурджын дӕ? Абон бынтон бындурджын дӕ. Абон сыгъзӕринтӕй афтӕ тӕмӕнтӕ калыс. Мах ма ӕрдӕбон ӕрдӕбон дзырдтам иумӕ, ома Алинел цыфӕнды дӕр куы скӕнай, уӕд цыма мӕнӕ уыдонӕй у. Цӕмӕ ма ппӕлыс, цӕмӕй дӕ ӕз дӕр ппӕлон. Ды дӕр. Ир мӕнӕ науи Алинел цы хъусцӕджытӕй, нӕ? Цӕфхӕдты хуызӕн не сты? Арӕх сыл вӕййы йӕхӕн формӕ хъусцӕджытӕ сылгоймӕгтыл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн амондхӕссӕг у уыцы формӕ висы уым, ха. Мӕ гӕсгӕ Кӕнӕ та бӕхтӕ кӕй уарзынц, ӕвӕццӕгӕн. Куыд зӕгъыс? Бӕхтӕ кӕй уарзынц. Алина, ныр бӕхыл сбадис, зоныс? Уыдоны зоны. Бӕхыл дӕр ма сбадон. Уый хъуаг бадӕн, фӕлӕ кафгон кӕн, заргон кӕн. Ӕнӕуи мӕнӕ бӕхты кой скодтам. Ӕз раздӕр бӕхтӕм хӕстӕгдӕр нӕ уӕндыдтӕн цӕуын. Ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр съемкӕтӕ нӕм уыдис, ӕмӕ ацыдыстӕм уырдӕм, мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд кӕсынмӕ, дам, бӕхыл, дам, сбадын хъӕуы, дам, уырдыгӕй радзурын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ афтӕ слӕууыдтӕн, уӕд ӕй нӕма зыдтон бӕхтӕй тӕрсгӕ кӕнын, уый. Мӕ йӕ разы мӕнӕ афтӕ лӕууын, мӕ йӕ мбарын, мӕ къух айсын, мӕ къах айсын, афтӕ бӕхырдӕм мӕ бон нӕу. Мӕ мӕ афтӕ лӕууын, мӕ мӕм дзурынц оператортӕ, цой цы дам лӕууыс, схиз, дам. Мӕ сӕм афтӕ кӕсы, мӕ зӕн, мӕ бон нӕу. Мӕ дам, дома дам ма хъӕумӕ кӕсыстӕм, схиз, дам, мӕ зӕн, мӕ бон нӕу. Мӕ фехӕлдтон съемкӕтӕ, мӕ бон не схызтӕн. Мӕ еуыл ӕвӕццӕгӕн рацыди иу фондз-ӕхсӕз азы афтӕ. Мӕ та мӕнӕ гӕдмӕ цыдыстӕм кӕрдзынмӕ хӕдӕгай, кӕмӕдӕр бӕхтӕ истам. Мӕ зынхъӕлдтон мӕ бонтӕ не суыдзӕн. Мӕ мын хицау, бӕхты хицау афтӕ кӕны, бацу, дам, сӕ мӕ ма дзӕбӕх сабыр, дам, сты, мӕ, дам, ма тӕрс. Мӕ уӕд мемӕ Руслан дӕр уӕд уыдис, ӕмӕ йын гыццыл табуреткӕ рахастон, сӕ тыхӕй бӕхмӕ схиза. Дӕхӕдӕг та зӕххӕй згӕ кодтай, нӕ? Ӕз та мӕ нӕ фыццаг нӕ уӕндыдтӕн. Мӕ фӕкастӕн, фӕкастӕн, ӕмӕ зӕгъын, цӕй ацы хатт хъуамӕ схизон уӕддӕр. Мӕ мын рауади, мӕ йӕ уӕд бамбӕрстон, ныр та бӕхтӕ цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕз дӕр бӕхыл бадтӕн, ӕз дӕр зонын. Цы? Бӕхыл цӕуын зонын. Ма ууыл, ууыл дӕр просто так нӕ цӕудзынӕ, уым дӕр хъуамӕ зонай. Зонын. Алина, цӕстытыл ай бӕхыл бадгӕ. Тынг дзӕбӕх цы фидауын, цы кӕны. Фидауын. Кӕсоладзгӕй Зӕхмӕ нӕрвнӕлдтай дӕ къӕхтӕй. Афтӕ. Кӕд пони машинка куы сбадон, уӕд мӕ къӕхтӕ вӕййынц зӕххыл. Понийыл сбаддзынӕн. Пони тоже пони. Хӕрӕгыл никуы бадтӕ, Алина? Хӕрӕгыл дӕр бадтӕн, цӕуыннӕ? О, Хуыцау. Ома, цӕмӕ хӕрӕгыл цӕмӕ бадтӕ? Фылдӕр мын Руслан бадти. Ома, съемкӕты руаджы дӕр афтӕ не сбадтаин, сӕ тухӕнӕй цы марын. Вот так къӕхтӕ сфӕкодтай, хӕрӕгыл куы бадтӕ. Мӕ худӕг йемӕ цыдтӕн. Ӕз дын дӕ зӕгъын хӕдтулгӕ сывӕллӕттӕн. Ой. Раст зӕгъгӕ, сымах куы нӕ бауромон, уӕд ардыгӕй райсоммӕ дӕр дзурдзыстут, фӕлтау ма уӕртӕ ма бакӕсут, цы диссаджы музыкалон салам нӕм и, уымӕ. Ӕмӕ не ппӕт дӕр бакӕсӕм. Уый бирӕ уарзын. Ты лети, лети, кибитка, Разорвалась золотая нитка. Да успокой меня, да ой, да успокоюсь за рекою, ой, да за рекою. Ты гони еще немножко по равнинам и да по дорожкам я бегу от холода чужого к милому в постой. Ты забери меня с собой. Мне не надо доли кочевой. Ты забери меня с собой. Я желаю быть с тобой. Ты лети, лети, голубка, сердце бьется, ой, да не на шутку, а как смириться мне с такой болью? Я не знаю, я, увы, не знаю. Ты неси, храни, родная, эту тайну ночи укрывая. Ой, да не дождусь тебя хмельною песни у костра в степи. Ты забери меня с собой, мне не надо доли кочевой. Ты забери меня с собой, я желаю быть с тобой. Ты лети, лети, кибитка, от неволи прямо до калитки. Я уйду осеннюю порою и не обернусь. Цымӕ уӕдӕ Ирыстоны та цал цигайнаджы цӕры? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Антарктидӕйы не сты, ӕндӕр иннӕ рӕтты алкӕмдӕр фендзынӕ цигантӕ. Ӕрмӕст Европӕйы дзы 8 милуанӕй 12 милуан адӕймаджы онг и. Пандемийӕйы рӕстӕг Уӕрӕсейы уыдысты милуаны онг. Нӕ республикӕйы цас сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, зын банымайӕн у. Уӕвгӕ ныртӕккӕ дзы бирӕ сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ дӕр самадтой, цӕрынц, архайынц, иронау дӕр ма дзурынц. Алина, мӕнӕ мах чи нӕ ацӕуа, мӕнӕ ахӕм дарӕсты хӕдзармӕ. Мӕнӕ афтӕмӕй? О, ма скӕн. Мага. Афтӕ цӕттӕ нӕма у. Нӕ уый Мӕ ныфс нӕма хӕссын. Ну, ома ӕз саксигайнаджы хуызӕн нӕ дӕн, фӕлӕ ды ды. Цы? Уый кӕй цӕст не рхӕсдзӕни, иу ахӕм нӕ баззайдзӕн. Уый тыххӕй ферхӕцыдтӕ. О, мӕ нанайы куы Дзургӕ та куыд кӕндзыстут, дзургӕ? Дзургӕ? Цӕуат уӕд иронау? Ромалы Ромы. О, дыууӕззон. Забери меня с собой. Стӕй сӕ тӕрхон цы хуынди? Кист? Чуть-чуть. Крис. Мое Крис, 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 Крис иу кӕндзӕн. Крис, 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 Крис. Мӕнӕ нӕ афтӕ дзырдта. Условитӕ, дам, уарзын. Условитӕ. Афтӕ дзырдта. Ӕвӕццӕгӕн, цигантӕ дӕр ӕрцахуыр сты условитыл. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, мӕ загъта, ӕрмӕст срацу-бацу кӕнӕм, дӕ дзаумӕттӕм бырд кӕдӕр. Ма ӕрбынат. Уый раздӕры заман нӕ уыд условитӕ. Условитӕ нӕ Ныр уыдаид. та фӕзындысты мӕ уыдон дӕр бынӕттон Уыцы условитӕ иууылдӕр уарзынц мӕнмӕ Стӕй, гӕсгӕ. стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цард афтӕ ивы, кӕм техникон ӕгъдауӕй, кӕм ног цыдӕр зонындзинӕдтӕ базоны. Мӕ Чи нӕ чи уарзы, цӕмӕ нӕ? кӕсы, мӕ ууыл ахуыр кӕны мӕ цыдӕр хатдзӕгтӕ кӕны мӕ цӕуылнӕ хъуамӕ ӕрбындурон уа. Афтӕ фыссын, цыма хъӕдӕй кусынмӕ дӕр рӕвдз вӕййынц, ӕмӕ цы нӕ фӕкӕнынц, ахӕм куы нӕй. Ну, Цӕмӕйдӕр ӕфсӕйнаг у, ӕфсӕйнаг зоны. Кӕцӕй зоныс, Алина? Зонын ӕй. Ма у. Цыдӕр нӕ зонӕм мах нырма. Нӕ, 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 ницы, ницы. Ты дзурыс, Мӕ гӕсгӕ цигайнаг чындзӕхсӕвмӕ бацӕудзыстӕм мах тагъд. Ӕнӕуи мӕ бӕргӕ фӕндид бахауын, афтӕ мӕ фен. Цигайнаг чындзӕхсӕв Цымӕ дзы куыд у? Германы мӕ хӕлар ма абоны онг мӕ хӕлар куы уыдаид, уӕд баныхас кодтаиккам. Кӕд ын ус нӕй, уӕд афонмӕ уӕд рацӕуин чындзы. Атезгъо кодта, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр Аивгъуыдта, уый дӕр. Цӕугӕ цард. Алинӕ нӕ райсиккой, Алинӕ уже зӕронд у. Ой, ма дын кӕй федтон, мӕ фехъуыстон. Цы, уыдон ма ацӕуынц чындзы 14 азы сыл куы фӕцӕуы, ды та уже... Ма цы, мӕ хистӕр адӕм. Иу сӕхи карынц, йӕхи карынц уыдаид. Алинӕ уже мӕнӕ... Алинӕйӕн барон хъӕу, барон. Зӕронд ус дӕн, нӕ? Зӕронд барон, о. Зӕронд барон загъта. Мӕхӕдӕг дӕ зӕронд барон. Афтӕ загътон. Ома, ды чындзагыл нӕ бӕззыс. Ага. Ауӕнды. Цы? Послушай! Цы? Ома ӕз дӕр, ӕз дӕр афтид дӕ кой нӕ кӕнын. Ома мах Ну, уадз, ӕртӕккӕ дын мах дӕр нал баххуыс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма ӕз мӕнӕ цигантӕм бауайон, уыдон хорз зонынц хабӕрттӕ, мӕнӕ ралгъитын теттӕ дарддӕр дӕхимӕ кӕс. Фӕлӕ ма уыдонӕн дӕр сӕхи гъдӕуттӕ ис. Махӕй афтӕ сӕ бахъӕудзӕни ӕрыгон дӕр, уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Кӕрцӕндам йе мпъузӕн йӕхицӕн уыдон уыцы хъуыддагмӕ тынг кӕсынц. Ӕмӕ сӕ культурӕ дӕр ӕмӕ сӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр уый тыххӕй нӕ, нӕ хӕлынц, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ се взаг та сӕхицӕн ӕвзаг, ӕйттӕй фыссынад сӕм нӕй мӕмӕ гӕсгӕ афтӕмӕй нӕ хӕцынц се взагыл. Цӕй тыххӕй мӕнӕ ацы Алинӕ чи у, уый хӕдзармӕ хӕдзарӕн нӕ бӕззы, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома йыл фартук нӕй. Фартук та цӕмӕ хъӕуы? Значит, куатӕ дыл куы уа, уӕд, значит, цыдӕртӕ дын дзы вӕрди, хӕдзармӕ дӕр истытӕ хӕссис, дӕуӕн та нӕ мын Нӕ мӕ загътон, ай бакӕс. уын цы радавта, сымах та нӕ уырныдта. Бахуыйдзыстӕм ын уый тыххӕй, бахуыйдзыстӕм. Ӕз ницы давтон, Алинӕ. Уый та ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕ сумкӕтӕ дарынц. Цигайнӕгтӕ та сӕ сумкӕтӕ ортӕ сӕ раздарӕн. Уый та уыдзӕн дӕ хызын рӕфты дӕр уӕд. Уадзӕй. Цымӕ нӕ уый та адӕмы хӕттытӕй цигайнаг ӕвзаг исчи зоны, куыд ӕм кӕсы? Ома Ирыстоны? О, Ирыстоны. Бирӕ адӕмы хӕттытӕ ис махмӕ. Ма цы исты исты зоныс мӕнӕ ды? Ӕз зонын, ӕмӕ мӕнӕ позолоти Ой, позолоти, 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 позолоти. Ӕз уый кой кӕнын, ома исчи зоны цигайнаг ӕвзаг. Уӕвгӕ Ирыстоны бирӕтӕ ирон ӕвзаг дӕр куы нал зонынц. Мама та цы ныккастӕ? Уӕдӕ кӕмӕ ныккӕсон? Дӕхимӕ. Уӕвгӕ та афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ цигантӕн сӕхи взаг нӕй, зӕгъгӕ. Цы адӕмыхатты хсӕн цӕрынц, уыдоны взаг, дам, райсынц, фӕлӕ цигантӕн уӕддӕр ис хи взаг. Индоевропӕйаг ӕвзӕгты индоариаг къабазмӕ хауы. Ӕппынӕдзух зӕххытыл кӕй схӕтынц, уымӕ гӕсгӕ цигайнаг ӕвзагӕн йӕ диалектӕн ныртӕккӕ банымайӕн дӕр нал ис. Фӕлӕ се ппӕт кӕй ӕвзарынц, уыцы взаг хуыйны романи. Тӕккӕ уӕрӕхдӕр та диалект Келдерари. Салам та куыд уый зонут? Куыд? Бахталес. Мухазар. Герой зыдтат? Бахталес. Стӕй базыдтон. Спасибо та. Мӕнӕ ды цы нӕ зоныс уыцы ныхас. Спасибо куыд у, хама? Бузныг иронау. Бузныг? Иронау. Цигайнаг алта? Зӕгъай? Цӕй? Та, нӕ зонд уыддӕр. Наис. Наис, Алина. Кӕм та собака? Сахуыр ма кӕ цигайнаг уыддӕр. Наис, наис. Наис, наис. Наес, наес. Наес, Наес. Дӕ ном куыд у, куыд, уый та куыд, куыд зӕгъдзынӕ, уый зоныс цигайнагау. Дӕ ном куыд у, зӕгъгӕ, сыртут кхарен. Дзӕбӕх нӕ уыди? Сыртут кхарен. Цыдӕр рӕсугъд ӕвзаг. Алина, сыртут а. Сыртут кхарен. Наис. Алина, зӕгъ, дӕ ном зон куыд у. Сыртут кхарен. Харен. Алина, зӕгъ. Дӕ ном куыд у? перевод, тӕлмац афтӕ у. Хатт ма. Сыртут Карен. Алине. Алине. О, nice, nice. Ерма уырнын байдыдта, мӕнмӕ гӕсгӕ бӕлвырд дӕхи цӕттӕ кӕныс циганты къордмӕ бацӕуынмӕ. Юра, ныр та ды Сыртут Карен. Сыртут Карен? Юра. Сыртут Карен? Юра? Сыртут Карен? Ой, ма дӕ хъуамӕ фехъус. Иу хатт ма. Сыртут Карен? Юрӕ. Ныр та зӕгъ бузныг куыд уыдзӕн? Наис. Наис. Салам та куыд уыдзӕн, салам, Юр? Бахталес. Бахталес, бахталес. Фирмараз. Зӕм диссӕгты дзурнай та сызгъӕринтӕм кӕсы. Алина, Сызгъӕрин хъуамӕ алы сылгоймагмӕ дӕр уа. Йе цы дарыс, ӕви цы нӕ дарыс, уый уже йӕхи хъуыддаг у. Ай, уый бӕсты ма мын зӕгъ, цигайнӕгтӕ афтӕ тынг бирӕ цӕмӕ уарзынц сызгъӕринтӕ? Цӕмӕ уарзынц? Нӕ йӕ зоныс. Нӕ йӕ зоныс, уӕдӕ хъусгӕ кӕн. Сыгъзӕрины руаджы цигайнаг сылгоймӕгтӕ сӕхи мӕгуырӕй хъахъхъӕнынц. Сӕ цардӕмбӕлттӕ сӕ сӕ фӕнда рахицӕн кӕнын, уӕд сӕ сызгъӕрин сӕхимӕ баззайдзӕн, мӕнӕ цыдӕриддӕр сын балӕвар кодтой къухдарӕны, браслеттӕ, цепочкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр. Короче, сӕ нал райсынц фӕстӕмӕ. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма сыгъзӕрин сӕм куы уа, уӕд адӕймаг куыддӕр йӕхи тыхджындӕр цыма хоны, стӕй ма афтӕ фенхъӕлынц, тых, дам, ӕфтауы сызгъӕрин. Зынаргъ у кӕдфӕнды дӕр, ӕмӕ дӕм куы уа мӕнӕ сызгъӕрин, уӕд цыма куыддӕр сӕхи сабыр кӕнынц, мӕм афтӕ кӕсы, нӕ зонын. Дыууӕ афтӕ сызгъӕрин дӕндӕгтӕ просто так сӕвӕрынц сӕхиуыл, Алинӕ. Фӕлӕ ма сызгъӕрин дӕндӕгтӕ свисты. Дӕндаг нӕ, фӕлӕ дӕндӕгтӕ. Разил. Йӕ Юра, Бӕрӕг дыл ды дӕр сызгъӕрин бирӕ уарзыс уый. Молодец! Нӕ фесӕфдзынӕ ацы дунейы, куыддӕр кӕсын афтӕмӕй. Ой, нӕ уын зӕгъын, ӕцӕг цигайнаг у уый. Ӕрмӕст сӕм хъавгӕ ма бакӕ, бамбӕрстай уыдон? Ты, пожалуйста, уый нӕ черный день, хӕсыл хъӕбӕрали. Саботы тынг дзӕбӕх уыдзысты. Сахартӕ калдзысты, нӕ? Цал фӕлтӕры Юра дома дӕр ма фӕкӕсдзынӕ, не сишо. Алина, фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, дыл-дӕлӕ уыдон та цы сау бриллианттӕ сты? Сау. Сау бриллиант. Абон мын ӕмӕ дӕндӕгтӕй цас Иу къухтары радтон мӕ дӕндӕгтӕ акодтон. Фӕлӕ ма Алина, ма дын пустишкӕтӕ сты? Сама полнишкӕтӕ. Ӕртӕ сӕгӕвӕрсын. Ӕртӕккӕ арӕх фӕкӕнынц ахӕм. Мӕхи дакал. Фтаугӕ. Хӕдзар сын у. Фӕлӕ. Чындзӕхтӕм. Чындзӕхтӕм. Адон чындзӕхсӕв цӕуӕн. Зианмӕ цӕуын Ӕнӕуи вӕргӕ дӕндӕгтӕ хорз сты, Алина. Дӕ виниртӕй зынаргъдӕр сты. Чи загъта? Кӕсӕм, Алина цыдӕр цыдӕр буртӕ дын, ӕгӕр буртӕ дын сты. Тынг дзӕбӕх сты. Рода бӕрзонд. Рагон сызгъӕринӕй сӕ сывӕрдта. Рот фронт къафет дзӕбӕх. Уый бӕсты белый золоток сывӕрдтай, Алина. Ой, худӕгӕй ма мардта Алина, ужас. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ вот ма чызджытӕ ма иу рахудын дӕр тынг хорз у, фӕлӕ мӕнӕ ам цы уый зонут? Цы цы? Айдӕр та дзырдтӕ Сызгъӕринтӕ. Сызгъӕринтӕ не сты, фӕлӕ иугӕр абон дзурӕм дӕсны фӕрсджыты тыххӕй, мӕ сигантӕн уый сӕ туджы. Люда, кӕмӕй кӕмӕй фӕлӕ дӕуӕй гойтой? На, адон сиганты къамтӕ не сты. Адон сты мӕнӕ цыдӕр ӕнахуыр къамтӕ. Мӕнӕ кшут куыд зоны, хейт, дзӕбӕх мын уай, ну? Фыстытӕ дзы Иу дыууӕртӕ цыппар. Айдон куыд сты? Царды мидӕг дӕ цыдӕр фарста кӕд тыхсын кӕны, уӕд сӕ афтӕ азмӕстай, чызджытӕ уарзынц ацы хабӕрттӕ. Ӕз ӕй зонын, цавӕр фарста Алинӕмӕ уый. Чындзы кӕд ацӕудзӕн? Фӕрсӕмӕй? Фӕрсӕмӕй? На, мӕ куыд уый зонут, ӕз дзы иу къам райсдзынӕн, мӕ уый дӕ фарстӕн уыдзӕни дзуапп. Дӕуӕй райдайӕм, Алинӕ райдайӕм, уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ цы дӕ тыхсын кӕны уый? Мӕн рдӕндӕгтӕй мӕнӕн чындзытӕ. Ӕмӕ фӕлӕ Цы дӕ тыхсын кӕны уый зӕгъ, дӕ бонӕй зӕгъын дӕр у, кӕд дӕ фӕнды, уӕд зӕгъ, махӕн цымыдисаг. Зӕгъы, зӕгъ, Али, зӕгъ ма йӕ. Ӕмӕ ӕз тӕккӕ дын раиваздзынӕн дзуапп, нӕ уынаффӕ кӕй фӕхоныс, уый. Ӕмӕ уый у мӕнӕ хай. Ӕмӕ дӕ фарстӕн ахӕм дзуапп. Цы хъуыди бакӕнын, уый бакодтай. Райгуырдты. Цӕй урсагау Ома дӕр дзы нали. Мусулдай уый роратомӕ кодтой. Цума дӕ фаг нӕу? Ома дӕуӕй цы аразгӕ уыди, уый дӕр бакодтай. Фарста хицӕн радтай, нӕ? Ивазӕм къам. Ды райвазай виж. Ӕз ацы къамтӕм ӕрмӕстдӕр йӕ хицау хъуамӕ внала. Что бы ни происходило, все это во благо. Алцыдӕр Ома куыд цӕрыс, афтӕ цӕр. Ердӕ кӕд цыфӕнды дӕр тыхсын кӕны, уӕддӕр дын Хуыцау цы фӕндаг скодта, ууыл дӕ кӕны. Хорз, хорз, хорз мӕрцы. Дӕ фарстӕн дзуапп райстай? Райстон. Мӕ мах дӕр базонӕм. Ма ды загътай. Цы ис уый дӕм хорз? Расхъӕрмайӕ Мӕнӕ цы кӕма? загътай, уый загътон. Уый бафарста. О, Ӕмӕ ма йӕ бон цы у, уый бакодта мӕ кӕны. Вот что Ӕмӕ йӕ еще та фӕлӕ ма сделать? мӕнӕ афтӕ нӕй зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр цыдӕртӕ дӕ хъӕуы, машинӕ фӕивыны, квартирӕ, ахӕм теттӕ дзы ницы и. Райсдзынӕ дзуапп. Цӕй тыххӕй дзы А, фӕлӕ уымӕн ды здӕр тыххӕй тагъд рӕстӕджы мын ног квартирӕ фӕзындзӕн. Ага, уый дӕ фӕнды базонна. Ӕмӕ цы нын зӕгъдзысты? Ой, додой, мӕн цас цыдӕртӕ Федтай. Мӕн максут инструкция к работе. Если у вас есть какой-то вопрос, то с помощью карт вы сможете, а нахау, а инструкции. Не повезло. Алина, Мӕнӕн ныртӕккӕ афтӕ нӕ зӕгъ, цома мын ацы фарстытӕй тыххӕй паддзахадон думӕйы сыхгӕнынмӕ хъавы, цӕмӕй дзы хца ма кусой. Фӕлӕ куы нӕ сыхгӕной, уӕд ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дам хӕдонӕй дӕхицӕн бакус фатерӕн. Мӕнӕн уый та инструкци. Кӕд инструкци ӕртых къамтӕ балхӕм адӕмӕн райдай ӕхцатӕ исын. Фӕлӕ ма ды та цӕй цигайнаг дӕ ӕмӕ дӕм къамтӕ куы нӕ уа, уӕд. Мам, ӕз ӕз къухӕй къухӕй мӕнӕ къухӕй ӕркӕс. Ӕз дын цӕттӕ радзурдзынӕн Ой, дын къамты кой нӕ кӕны, мын ахӕмтӕ дам Фӕлӕ ма исын ма дын. Уӕдӕ, ма уый цы уыди инструкцимӕ мӕ нӕ хъӕуы. Ага, Володын. Все, о чем человек просит, будет ему дано. Ӕвдисӕн уыдзыстӕм, Алина. Уӕдӕ, уӕдӕ. Афтӕ. Иу рӕдау дӕр ма фӕнды исты базонын. Цӕй уӕдӕ? Афтӕ нӕ загътай, чызджыты дзаумӕттӕ сты. Юра дӕр Юрӕйӕн дӕр фенӕм. Юра. Ау, ӕфсӕрмхуызӕй бадын. Фӕлӕ ахъуыды кӕнон. Ахъуыды кодтон. Дзуапп Юрӕйы фарстӕн, мидфарстӕн. Все, что требовалось, сделано. Низ дын дзы дзаст рауайдзӕн. На, алыхуызон дзуаппытӕ дзы фӕлӕ дӕуӕн дӕр ахӕм дзуапп уыди, Юрӕйӕн дӕр. Кӕд уыцы иу къам Мӕнмӕ сын иу дзуапп и, иу дзуапп сын имӕ иу мӕн фарстай. Алы къамыл дӕр, алы къамыл дӕр алыхуызон дзуаппытӕ. Люда, ныр дӕхицӕн дӕр ркӕс, махӕн куыд ӕркасти, ныр та дӕхицӕн. Мӕ йӕ хъӕрӕй зӕгъ, Хинӕй нын куыд фӕцӕйцыди, нӕ? Нӕ, ӕз ӕм нӕхимӕ ркӕсын. На, афтӕ, афтӕ нечестно у. Фӕрсӕг ыздӕн ам. Фӕрсӕг нӕ фӕдӕтты. Люда, ныр цадӕр домдзынӕ. Такая ж дорожа мака. Цӕй ма, ереумӕ рцыдыстӕм. Ереумӕ рцыдыстӕм. Мызд куы райсат, уӕд-иу мын сӕ мӕ картӕм Бамбӕрста, Люда, цӕмӕй цӕрой. Люда, Польша дӕ Польша дӕ. Ирӕттӕ не стӕм. Дунейы ма суанг денджызон цигантӕ дӕр кӕй ис, уый зыдтат сымах. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты сӕ рӕстӕг ӕрвитынц бӕлӕгътыл, сурмӕ рахизынц ӕрмӕстдӕр хойраг ӕмӕ нуазыны дон самал кӕнынмӕ. Йе фӕлӕ сӕ ӕцӕг цигантӕ сӕхиуӕттӕ нӕ хонынц. Уымӕн ӕмӕ уыцы денджызонтӕ цӕрынц Индонезийы, Малайзийы ӕмӕ Филиппинты. Ага. Цигантӕ та фылдӕр бӕхтӕ дарынц. Кӕнынц базары стӕй алы ӕрмдӕсныйы куыстыты ӕрдӕбон цӕй тыххӕй дзырдтам, уыдон. Уӕдӕ зӕрингуырды дӕсныйадмӕ дӕр ӕмхиц сты. Фӕлӕ сӕхи хъахъхъӕнынц уынгты ӕфснайынмӕ мӕрзынӕй, фабрикӕты ӕмӕ заводты кусынӕй, стӕй диссаг журналисты дӕсныйадӕй. Уый та цы Ома, нӕ дӕсныйады цы сымбӕлдзыстӕм? Мӕнӕ, мӕнӕ, ай ницы уромы. Ды уыдзынӕ фыццаг цигайнаг журналист. Кӕсы кусы журналисткӕйӕ. Мысы. Ӕз цигантӕн фыццаг мӕнӕ уыцы фӕндаг байгом кӕндзынӕн. Окно в Европу, окно в журналистику. Ӕмӕ цы диссаг уа, ныр афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, фӕзӕгъынц алы куыст дӕр адӕймагыл фидауы. Адонӕн та федтай, уымӕй, уымӕй сӕ нӕ фӕнды кусын, иннӕмӕй сӕ нӕ фӕнды кусын. Журналист цы кӕны? Зын у Ӕз дӕр ӕй не мбарын, фӕлӕ... Фӕлӕ дзы актер нӕ фехъуыстон, уӕддӕр актер. Ма царды мидӕг актертӕ сты цы сты? Ӕз мӕнӕ цы бинонтӕ сӕ схонон, уӕдӕ цы кӕмӕ уыдтӕн уазӕгуаты, уыдонӕн сӕ лӕгбадтимӕ телтӕй цыдӕр быдта. Къухӕй дӕсны сты. Къухӕй о. О, ахӕм бӕзджын цыдӕр дзы быдта. Ӕз ӕй ӕрхъуыды кодтон, махмӕ нӕ хъӕуы чи цард, уыдон та-иу хорзӕттӕ кодтой, уисӕйттӕ, зӕронд лӕгтӕ. Мӕрзгӕ дам нӕ кӕнынц, фӕлӕ уисӕйттӕ кӕнынц. Фӕлӕ уисӕйттӕ кӕнынц, иннӕтӕ мӕрздзысты. Мӕстӕй дам, мӕнӕ кӕм ма уыдтӕн Дашкофы, уымӕ бирӕ сигантӕ мӕнӕ цӕхӕрадоны куыст дӕр кӕнынц. Ома тынг арӕхсынц Ну, и сам зӕххы куыст ис, на? Искуы федтат, зӕххы куыст кӕнынц? Фӕлӕ ома мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, раздӕр куыд уыдысты кочевниктӕ нӕ уыдысты, мом зӕххы куыст куыд кодтаис, нӕ? Ма кӕд уже искуы цардтӕ, уӕд гӕнӕн дзы нӕй ма. Дардзӕн? Уӕдӕ уызынимӕ картоф нӕ хъуыди. Ой, адавын, ой, адавын, зӕгъы, господи. Хъӕдындз. Ӕнӕ иумӕ сӕгыдӕр цы диссаг кӕсы уызыны бахӕрын. Ерӕй адӕймаг куы зона, мӕнӕй уыцы дзидза, уӕд ӕй мӕ бон ӕвӕццӕгӕн не суыдаид бахӕрын. Уырыйыл судзинтӕ скайой, мӕ уыры дзидза чи хордта. Ӕз хордтон нутри. Внутри. Нӕ сыхӕгтӕ дардтой мӕ мады мадмӕ уыдтӕн ӕмӕ уырыссаг сыхӕгтӕ. Ӕмӕ сӕм иу дзух федтон сӕ цӕхӕрадон, цӕхӕрадӕтты телӕй заборӕй алцыдӕр зыны. Сӕм иу ахӕм кълеткӕтӕ ӕмӕ дзы рабыр-бабыр кодтой. Ӕмӕ сӕ тӕрсгӕ куыннӕ кодтон, гыццыл чызг уӕвгӕйӕ уӕлдайдӕр та ныр дӕр сӕ тӕрсын, фӕлӕ сӕм бацыдтӕн уазӕгуаты. Уазӕгуат, зӕгъгӕ, се ппӕтмӕ дӕр хи хӕдзарау хуызӕн цыдтӕн. Мадам хӕрыс, мӕ цом нӕ хӕрын. Нӕ мын ӕркодтой, дзӕбӕх бахордтон, ахӕм хӕрзад уыди, ахӕм хӕрзад соус дзы скодтой. Мӕ соус фӕрсы, хъӕумӕ дӕ? Ну, зӕгъын, о. Уырый соус. Ныр, ныр ӕй гыццылӕй мӕ чи зон, донӕй уӕлдӕр зон, цы зиу борщ хӕрӕг, ацыдтӕн сыхӕгтӕм. Борщ-иу сӕм уӕд, сӕм-иу ӕхсӕв дӕр баззадаид. Адонмӕ та нутримӕ та дыккаг дӕр бахордтон, мӕ дымӕ фӕрсы. Цы уый зоныс? Мызын, цымӕ дам нӕм кълеткӕты цы ис, уыдоны хӕринаг, дам, хъуыды кӕн, что ну, арфыл нал ахъуыды кодтон, ныр дӕр ыл нӕ хъуыды кӕн арф. Ма ферох ӕй кӕ. Ферох ӕй кодтон, ницы фехъуыстай. Фӕлӕ се вӕрӕнтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ равдӕлон сты, нӕ? Нал зон, фӕлӕ хӕрзад уыди, хуын хорз бахъуыды кодтон. Ома йӕ кӕд бахордтай, ма ды солдай у. О, солдай ма бахордтон. Ома ужин дӕр йӕхимӕ кӕны. Ома ужин цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома Раздӕр цы бахордтаиккой, уый сын нӕ уыди мӕ уд хихордтой. Ӕртӕккӕ рӕстӕджы та ӕвӕццӕгӕн афтӕ Урсагау фӕзӕгъынц миленький Уый такой. цал лизгӕ кӕна? Ницы у миленький, йӕ тӕфы мӕ йӕ судзинтӕ хорз. Мӕ тӕфӕй конфеттӕй. Люда, цӕй мили у? Ӕз нӕ уарзын узынты. Дӕр цигайнаг туг хӕццӕ кӕндзӕн. Нал уыдон сӕ уарзынц. Уыдон сӕ хӕрын уарзынц. Фӕлӕ ужин мын мультиктӕй нын диссаги. Ёжик забыл. Мын Алинӕмӕ дӕр федтон йӕ статусы. Уыры мӕ уыры. Ужин равӕрдта мӕ дзӕбӕх уыдис уыцы гыццыл цӕстытимӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕ сымах дӕр нӕ бахӕриккат. На, ну сӕ бахӕрстам. Миленький у. На, ома миленький дӕр на, фӕлӕ ома уӕ бон не суаид. Ома афтӕ кӕсы. Куы зонӕм, уӕд Ӕнӕзонгӕ цы бӕрӕг и. Уӕвгӕ та, дам, адӕймаг хормаг куы уа, уӕд цы нӕ бахӕрдзӕн. Ӕмӕ йе рзонӕм. Журналисты дӕсныйадӕй райдыдтам, ӕмӕ та цы Мӕ та ужинмӕ рхӕццӕ сты. На, на, журналисты иртӕстытӕ кӕнӕм ныртӕккӕ ма. Ужин цӕмӕ хӕрынц уый. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ нӕ загътам, згъӕртӕй, згъӕртимӕ кусынмӕ тынг рӕвдз сты, зӕгъгӕ. Куы сӕм ӕркӕсай, уӕд сын уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уарзынц егъау цыдӕр. Стыр дуртӕ, стыр дуртӕ, хъусцӕджытӕ дӕр стыр куыд уой, къухдарӕнтӕ дӕр дзӕбӕх бӕрӕг куыд дарой. Мӕнӕ куыстмӕ мӕ цас цыдӕртӕ мӕ Ома ӕз ӕз ӕнӕвисарды дӕр уарзын, мӕнӕ гыццыл къухдарӕнтӕ, сӕн мӕйгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ Уый дыл зынгӕ дӕр нӕ ракӕндзӕн. Алинӕ, гыццыл адӕм, Гыццыл къухдарӕн. На, на, афтӕ ма дзур, фӕлӕ мӕнӕ сӕгӕй дӕр уарзын дынджыр. Мӕнӕн мӕ мад дӕр мӕнӕ куы бацӕуӕм искуыдӕм лыхӕнмӕ, мӕн йедтӕ не рбацӕуынц, мӕнӕ дуртӕ кӕм фӕуӕй кӕнынц, ахӕмтӕ. Уӕд мах ӕрмӕстдӕр кӕсӕм, мӕнӕ дынджыр къухдарӕнтӕ кӕм и, ахӕмтӕ. О! Мӕн афтӕ кӕй ахӕссай, ахӕм. На, сӕгӕй дӕр, мӕнӕ се ппӕтӕй дынджырдӕр куы уа, уӕд сбалхӕндзыстӕм мах. Уже уже федтон, ладыр кастынӕм. Цӕстырвӕрдтӕй. Ай мын мӕ падра балӕвар кодта. Уый та раст мӕнӕ ды киноныв федтам, нӕ иууылдӕр Титаник ӕмӕ дзы мӕнӕ фӕстагмӕ зӕронд ус доны кӕй ныппары хойынгӕс. Мӕ сӕгыдр мӕм афтӕ кӕсы, ома бирӕтӕ уарзынц гыццылтӕ, фӕлӕ мӕнӕ элегантный дӕр сты, фӕлӕ Коко Шанель загъта, чи зоны мӕ рӕдыйын, ӕмӕ афтӕ загъта, ома дам бижутерийы уарзынц адӕм, мӕнӕ вкусы хъӕр кӕмӕй ис, уыдон. Иннӕтӕ та дам дарынц сызгъӕрин. Кошмар, Ема уадзы мӕ жуан безвкусный, зато сызгъӕринимӕ. Алина, дзӕбӕх нӕ фӕдӕн? Мах мастер баруын рад уӕ дыууӕйӕ. Лада, мах иннӕ хатт иумӕ бадӕм. Ды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуыс На, на, фӕлтау не хсӕн уадзӕм. Чызджытӕ, уӕвгӕ ма уын хъуамӕ цалдӕр диссаджы тыххӕй зӕгъон, цигантӕм чи хауы, уыдон. Ӕппӕты карздӕр ӕфхӕрдыл сӕм нымад у, се хсӕнӕй искӕй куы атӕрой, уӕд. Хъуамӕ исты уӕззау фыдракӕнд саразай, цӕмӕй дыл ахӕм бӕллӕх ӕрцӕуа. Цыбыр сӕрыхъуынтӕ дарын дӕр сӕм ӕгад у. Искӕй сӕ бафхӕрын куы фӕнда, уӕд ын йӕ сӕр алвынынц. Куы нӕ кома, уӕддӕр. Федтай, Юра? Ӕфхӕрд сӕм у уый, ӕфхӕрд нысан. Мӕхи тынг урӕдтон, зӕгъын, мацы та фехъусон ныртӕккӕ. На, ома, Юра, куыд дыл уа, уӕд, фӕлӕ дӕу та нӕй просто. Уымӕй мӕ басабыр кӕн. Ныр нӕлгоймӕгтӕй, зӕгъӕм, ацӕргӕ нӕлгоймӕгтӕй йӕ дзыкку кӕмӕ нӕ хауди, та цы кӕна? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Юра ам сылгоймӕгты кой кӕны, стӕй ма сфехъуыстон. Ма сӕ нӕлгоймӕгты дӕр даргъ дзыккутӕ дарынц. Даргъ дзыккутӕ. Уӕдӕ цигайнаг сылгоймаджы тыххӕй ныр та. Йӕ цоты цас хуыздӕр хъомыл кӕна, уыйас йе хсӕнады уыдзӕн кадджындӕр, уыйас ын йӕ хъуыдымӕ ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм лӕмбынӕгдӕр хъусдзысты. Сӕ историйы уӕззау цаутӕ дӕр, хабӕрттӕ дӕр уыд. Ӕрзӕгъӕм 1944 азы фашистон концлагерь Освенцимы амардтой 21 000 цигайнаджы. Ой, уӕдӕ ӕз та зонын уый, ӕмӕ цигайнаг йӕ иу хъусы иу хъусӕг куы уа, уӕд уый дзуры ууыл, ӕмӕ ӕфсымӕртӕ нӕй, ома бинонты иунӕг фырт у уый. Ержину зыдтон. Никуы фехъуыстон, мӕ зӕгъӕм, иу Ау, киноты никуы федтам, мӕнӕ куы равдисынц. Куы ауыдта ӕфсымӕры. Юрта ӕфсымӕры куы ауыдта. О, цалдӕр Та куы не дара, скӕндзӕн хъусӕг. Уӕд нӕ фӕдарынц, ома ӕз дӕр йӕ тыххӕй дзурын, ома куы фенат, уӕд иу хъусӕг куы уа, уӕд, значит, хӕдзары иунӕг фырт Уӕд у. ын ӕз зӕгъын, уӕд та ма ахӕм федтай мӕ йыл цалдӕр хъусӕджы уыд та. Ой, уый же мода у. Мама, Цы мбарыс, цы модӕ, дыппындӕр ницы мбарыс, мама Мама, та мын куыд Хадонимӕ афтӕ фӕкӕсынмӕ мӕ цӕстытыл бирӕ азтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм дыууӕ хылгӕнаг зӕронд ус ауайы. Бон-изӕрмӕ чи загъд кӕна, фӕлӕ ӕнӕ кӕрӕдзийӕ дӕр чи нӕ фӕразы раст ахӕмтӕ. Юра, ома ӕз мӕнӕ лично, ӕз мӕхицӕн дзӕбӕх фӕбадын, мӕм дзургӕ дӕр нӕ фӕкӕнын. Кӕд мӕ феныс цымӕ? Фӕлӕ мӕ йӕхӕдӕг сызмӕнты. Сызмӕнты, сызмӕнты, сызмӕнты. Хъус-ма, Алина, дӕ сӕрыл уӕртӕ цалдӕр дзыкку ис, мӕ тӕккӕ уыдон дӕр нал уыдзысты. Апирдзынӕн дын сӕ, бамбӕрста? Иу бонмӕ, иу бонмӕ бауадз мӕ дӕ Бад ма, кӕм бадыс, ём? Адон та ӕппынӕдзух мӕ цуры сӕ сӕрхъуынты кой кӕнынц. Юра, бауадз ма мӕ, бауадз ма, сыс ма. Цы кӕныс ды? Ды цы кӕныс, ама? Дӕ Цы уый зоныс? Цӕйас у? Цӕйас у? Алина, ӕз дын зӕгъын, ныртӕккӕ дын апирдзынӕн дӕ дзыккутӕ, мӕ адон дӕр дын нал уыдзысты, бамбӕрстай? Мӕнӕ ныл адонимӕ диссаг. Фӕлӕ кӕд сӕ музыкалон номер басабыр кӕнид, нӕ бакӕсӕм ма. Ама. Цы уый зоныс? Хъус ма у. Все в прошлом лишь осталась грусть, ты не зови, я не вернусь, мне вслед скажи одно прощай, будь счастлив и уйдет печаль. Но вдруг подкралась тишина, и я один, и ты одна, звенит гитарная струна, поют цыгане до утра. Любовь всегда была слепа, дарила сладкие слова. Цыганка карты разложи, что будет одному мне расскажи. Эй, дели, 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 дей, эй, дели, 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 дей, эй, дели, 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 дей. за окном опять дожди Мы расстаемся навсегда Кто виноват, рассудит пусть судьба Но вдруг подкралась тишина И я один, и ты одна Звенит гитарная струна Поют цыгане до утра Любовь всегда была слепа Дарила сладкие слова Цыганка, карты разложи Что будет одному мне расскажи Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Для кораблей на разных берегах Сигнал любви на наших маяках Не повторится никогда Оборвана гитарная струна Но вдруг подкралась тишина И я один, и ты одна Звенит гитарная струна Поют цыгане до утра Любовь всегда была слепа Дарила сладкие слова Цыганка, карты разложи Что будет, одному мне расскажи Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Эй, дели, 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 дей Махӕн дӕр ма ӕмдзӕгъд кӕнун. Нӕхи ку акӕнуй, Юра, Хъӕлдзӕг цард кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ циганты бирӕтӕ нымайынц ӕнӕгъдау ӕмӕ ӕнӕрхъуыды адӕмыл, фӕлӕ уый раст нӕу. Уӕртӕ ма сын сӕ чызджытӕм бакӕсут. Сӕрыл кӕлмӕрзӕн, сӕ буар сӕ буарӕй ницы зыны, сӕ къаба зӕвӕты онг. Чындзы цыд чи у, уыцы сылгоймӕгтӕ ма сӕ къабайыл дарынц куатӕ бирӕ дзыппытимӕ. Сӕ хӕдзары дзуамӕттӕ хъуамӕ сӕ къухы бын уой, Аринӕ, зоныс уый? Моймӕдзыд сылгоймӕгтыл ма фенӕн ис цалдӕр хайы конд хъуырылдаргӕ рӕхыс майнистӕ автохины. Майнистӕ цы уый зоныс? Майнистӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз дӕр зонын цы хабӕрттӕ. Рагзамантӕ йӕ дарынц, конд вӕййы лыстӕг ӕхцатӕ ӕмӕ алыхуызон зынаргъ дуртӕй. Иуӕй-иу хатт лыстӕг ӕхца бахуыйынц сӕ къабаты дӕр. Чи фӕкуырды вӕййы, уыцы чызг та иунӕг згъӕрхца фӕдары йӕ хъуырыл, бамбӕрста йӕ Алинкӕ. Уымӕ гӕсгӕ бынтон раст нӕу сывӕллӕттыл сӕ ног азы бӕрӕгбоны бирӕгӕйтты куы рцауындзынц, уӕд уый раст нӕ вӕййы. Раст нӕ вӕййы. Алцӕмӕн дӕр сӕм цыдӕр нысан. Ӕгъдӕуттӕ, ӕгъдӕуттӕ. Иу, бирӕ, кӕм, хъуырыл, Ӕнӕхъӕн философи. Ома, мӕнӕ бакӕсут ма, мӕ ныртӕккӕ молло цытӕ скодтон, уый раст нӕу. Уый ууыл дзурӕг у. Мӕнӕ цыдӕр Мӕныл дӕр раст нӕу чындзы цыма дӕн цалдӕр рцаугътон. Уымӕ уый ӕнӕзыдтай ма уый тыххӕй афтӕ. Тӕккӕ ма циганты нал ракурдзыс, уыдон дӕр нал хъӕуынц. Зӕгъдзысты, айдау дӕр, ламан дӕр ис. Уымӕ уый размӕ ардӕм куы ке бакастаис, уӕд Ды райс бавӕргӕ дӕндӕгтӕ сын иу равдис. Хӕдӕгай чызджытӕ ӕмӕ лӕппу. Улӕнджын къаба цигайнӕгтӕм фӕзынд фыццаг хатт Испанийы. Цӕмӕн ахӕм у, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Цигантӕ бынтон хъӕздыг никуы уыдысты, сӕ къабатӕ-иу дардтой суанг байхсыны онг. Цӕмӕй йӕ ма аппарой, уый тыххӕй та-иу ног тӕлм рауагътой хъуымацӕй. Бабирӕ сты ӕмӕ пӕрпӕргӕнаг къаба марадз цӕттӕ у. Мамӕ та афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕ ахӕм хуызджын дарӕстӕ иуӕй тынг хорз сты. Сӕ бынӕттӕ сын раив-баив кӕн, ӕмӕ та ног джиппы хсӕн фӕцӕйуайыс. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та тынг уарзынц иухуызон дарӕс дарын. Зымӕгы та мӕнӕ къабускайы хуызӕн нӕхи саразӕм. Алина, кӕм ма федтай къабуска, бахатыр кӕ. Бынтон уазал дӕр нӕм куы нал вӕййы. Уый раздӕр хабӕрттӕ сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныр алы дыккаг сылгоймагӕн дӕр ис хӕдтулгӕ. Мӕм абады рог дарӕсы, дӕхи баппӕрстай ӕмӕ фӕтӕхыс. Ой, ай та кӕмыты фӕтӕхы, кӕмыты. Дӕ хъал ма мыл ма кал, как говорят в народе. Чызджытӕ, сымах афойнадыл куы нӕ бауромат, уӕд уайтагъд кӕрӕдзимӕ фӕвӕййут. Цӕмӕн нӕ зонын, мӕн дӕр ма исты бауадзут зӕгъын. Хорз, бахатыр кӕ, Юра. Райдайӕнӕн нӕм цы дзӕбӕх зарӕг уыди, нӕ фӕлӕ хъуыды ма кӕнут. Уӕвгӕ цигайнаг зарджытӕ иннӕты хуызӕн ӕппындӕр не сты. Суанг ма сӕ дунейыл хъуыстгонд композитортӕ дӕр пайда кодтой Рахманинов, Лист, Шуберт. Уӕд уый зарджытӕ, кӕфтытӕ та, зӕгъӕм, цыганочка, хъуыстгонд Уӕрӕсейы у фылдӕр, адӕмӕй нудӕсӕм ӕнусы базыдтой. Цигайнаг венгеркӕ дӕр ма йӕ хуыдтой. Сылгоймӕгты кафты бӕрӕг дары уӕхсчыты змӕлд, цыма сыл зыр-зырӕг бахӕцы, афтӕ. Ӕрдӕбонӕй сымах куыд равдыстат, афтӕ. Ноджы ма кафӕг йӕ уӕлӕ манистӕ ныккӕны ӕмӕ бӕстӕ дзыгъал-мыгъул свӕййы. Нӕлгоймӕгты кафт та дзабыры бынты къӕрццӕй бӕрӕг фӕдары, чечеткӕ кӕй хонынц, уымӕй. Гъе, афтӕтӕ. Мӕнӕ уыл афтӕ никуы рцыдис, ӕмӕ уынгты фӕцӕйцӕут, ӕмӕ гыццыл цигайнаг сывӕллон бауайдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, дай деньги, мадам куы нӕ уа, мӕ йын куы нӕ радтай, уӕд дын, куыд фӕзӕгъынц, шантажировать кӕн дӕр райдайдзӕн. Ӕртӕккӕ дӕ мӕнӕ байсӕрддзынӕн истӕмӕй, зӕгъгӕ, тӕккӕ дыл дон бакалдзӕн. Афтӕ уыл никуы уыди, ӕрмӕстдӕр мӕныл афтӕ фембӕлынц. Никуы. Ӕз та ӕртӕккӕ дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕнӕ мын цы хӕлӕрттӕ фӕзынди, уыдонӕй, раджыйы хӕлӕрттӕй, фӕлӕ Уыдон дӕ ферох кодтой. Гӕнӕн ис. Сӕ сывӕллӕттӕ ӕппынӕдзух дардтой, мӕнӕ донӕй чи хсы, ахӕм дамбацатӕ. Мӕ кӕрӕдзи-иу хӕрзудӕст куы бакодтой, уӕд уый фӕстӕ та сусӕгӕй адӕмы райдыдтой. Мӕныл дӕр дзы цалдӕр хатты. Цӕй ма уыдон иууылдӕр сывӕллӕттӕй афтӕ сты. Кӕд сӕрдыди, уӕд хорз. Уӕдӕ уӕд скӕны. Махмӕ ма Дӕумӕ гӕсгӕ зымӕджы мит мын Ӕмӕ ӕнӕуи мӕн афтӕ сывӕллӕттӕ куы бацӕуынц, уӕд нӕ бакӕсут, цы рӕсугъд цӕсгӕмттӕ сын вӕййы, уый. Тынг рӕсугъд адӕм сты. Мӕнӕ ӕз ма ибон фӕцӕйцыдтӕн, ма мӕнӕ кӕм зӕгъон, уӕртӕ бамыздыгӕй ом. Ма йом цыдӕр бӕрӕг сыл у, ома цигайнаг чызджытӕ сты, уый. Ма сын сӕ цӕсгӕмттӕ куы фениккат, ну мӕнӕ куклатӕ, ӕцӕгӕн хотӕ сты, нӕ? Ма афтӕ сӕм кӕсгӕйӕ адӕймаг баззайы, ахӕм рӕсугъд сты. Ома сӕ цӕсгӕмттӕ Уӕвгӕ уыдон крем дӕр ӕвӕццӕгӕн никуы фӕкӕнынц, фӕлӕ ахӕм рӕсугъд сын сты сӕ буар дӕр. Уӕдӕ ахоргӕ дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, сӕ ахорын, сӕ дзыккутӕ. Ӕз нал уӕндын дзурын, фӕлӕ та ӕртӕккӕ уыцы бинонтӕй хъуамӕ. Дӕнцӕг ӕрхӕссон. Хотӕ дӕр сын уыди, ӕвӕццӕгӕн сӕ хотӕ уыдысты, уымӕн се нгӕс уыдысты. Мӕ дзы иу гыццыл чызг цыдаид ыл иу иу 12 азы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йын ахӕм цӕстытӕ уыди, ахӕм цӕстытӕ. Фыццаджыдӕр цӕсгомырдыг уыди цӕстытӕ, дыккаджы та мӕнӕ сӕ конд. Иронау цы фӕхуыйны, фӕлӕ. Миндалевидный. О, хорз мед загътай. Миндаль иронау куыд у? Йӕ ахӕмтӕ. Миндаль. Ӕмӕ ма цыдӕр нахуыр аив ӕмӕ арф фӕкаст уыди, нӕуи дӕр. Афтӕ дӕм-иу куы кастаид, уӕд-иу адӕймагӕн цыма мӕнӕ иннӕрдӕм зиу ахызтысты, уыцы цӕстӕнгас афтӕ куыддӕр каст. Сӕ хуыз та цӕстыты хуыз арӕх сын вӕййы цыдӕр цъӕх мхӕццӕ. Уыди, уыди ӕрвхуыз. Ӕрвхуыз? Цӕстытӕ йын уыди. Йӕхӕдӕг уыди ахӕм саулагъз, фӕлӕ уыцы цӕстытӕ. Сау цӕстытӕ афтӕ. Мӕнӕ цъӕх ӕмӕ фӕныкхуыз мхӕццӕ ахӕм цыдӕр цӕстытӕ. Уый цы рӕсугъд у. Ӕз та цӕмӕ бахъуыды кодтон сау цӕстытӕ, зӕгъгӕ. Ну, мы дӕр сау Сау цӕстытӕ дӕр. Ну, гӕнӕн ис мӕ саутӕ, фӕлӕ. Это ты по себе судишь, ӕвӕццӕгӕн дӕр. Алина, ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ кодтам циганты тыххӕй мӕ ма дзы ды хъуамӕ цыдӕр баппӕрстаис фауны хуызы. Ду бацма ма иу ран. Фӕлӕ цыма гыццыл бирӕ дзурӕм, та иу музыкалон номермӕ бакӕсиккам. Тынг уарзын Бакӕсӕм. музыкалон. Гитарные аккорды, шалью яркою играя, Под прихлопы и притопы вышла девочка босая. А гитара, ох, как пела, звуки плакали, рыдали, И цыганские напевы любопытных собирали. Эх, цыганочка, цыганка разудалая, Девчонка веселей, танцуй, смуглянка, помоги гитаре звонкой. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. И девчонки подпевала босоногая ватага. И с девчонкой, как награду, площадь вся затанцевала, позолотою сверкая. Кто умел, кто не умела, в такт ногами отбивая, все кричали: Эх, чавела! Эх, цыганочка, цыганка разудалая, девчонка веселей, танцуй, смуглянка, помоги гитаре звонкой. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. Эх, говори, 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 эх, мимо разойдись. Эх, давай, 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 ишь ты. Эх, цыганочка, цыганка разудалая, девчонка веселей, танцуй, смуглянка, помоги гитаре звонкой. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. И пока поет гитара, ноги сами в пляс несутся, звуки душу разрывая в сердце остаются. Хӕдӕгай, цигайнӕгты хсӕн ис зындгонд ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ, поэттӕ, музыканттӕ, кафджытӕ, актертӕ, режиссертӕ, спортсментӕ, историктӕ, политиктӕ ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ ӕндӕр нымад адӕм. Зӕгъӕм, бритайнаг боксер Тайсон Фьюрийӕн йӕ уидӕгтӕ цигайнӕгтӕ сты. Цигайнаг туг кӕмӕ хӕццӕ кӕны, уыдон та хуыйнынц Романо Рат. Куы сӕ бафӕнда, уӕд сӕхи сӕ бон у цигайнаг рахонын. Ахӕм Романо Рат у, зӕгъӕм, Rolling Stones-ы гитарист Ронни Вуд. Whoa, whoa, granddad. I laughed at all his words. Thought he was be the man. Spoke of women's ways. Уӕдӕ Чарли Чаплины чи нӕ зоны, иу ахӕм адӕймаджы ма мын равдисут, нӕй ахӕм. Райгуырд Лондонмӕ ввахс, ӕмӕ дын иу хатт йӕ цот иу телепрограммӕйы ӕнахуыр фыстӕджы кой куы ракӕниккой. Хӕдзары йӕ ссардтой. Рацӕй-рабон ӕмӕ дын дзы фыст, Чарли Чаплинмӕ дӕр цигайнаг туг кӕй хӕццӕ кодта. Ныртӕккӕ уыцы фыстӕг ис музейы. Уӕдӕ оперон зарӕггӕнӕг Анна Нетребкомӕ дӕр Йӕ мадырдыгӕй цигайнаг туги. Ӕмӕ йӕ уыцы хъазӕндзаст зӕрдӕйы сконд сценӕйы дӕр банкъарӕн вӕййы. Хъуыды ма кӕнут иу хатт Зальцбурджы концерты йӕ дзабыртӕ куы феппӕрста ӕмӕ сценӕйы кафын куы райдыдта, аивадуарзджытӕ къухымдзӕгъдӕй нал урӕдтой. Ӕз ма зӕгъдзынӕн, ӕз дӕр бакастӕн Элвис Пресли дӕр йӕ цигайнаг уидӕгты кой никуы кодта, раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ бӕлвырд у, йӕ рагфыдӕлтӕ уыдон уыдысты. Цӕргӕ та кодтой ӕстдӕсӕм ӕнусы нырыккон Германийы фӕзуатыл. Oh, see, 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 right. Oh, see what you have done. I said, see, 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 right. Oh, see what you have done. Girl, you made me love you, and now, and now, and now your love man has gone. Ӕргомӕй йӕ цигайнаг фыдӕлты тыххӕй дзырдта нывгӕнӕг Пабло Пикассо. Дзырдта нӕ, фӕлӕ ма сӕрыстыр дӕр уыди Хитано тугӕй. Афтӕ цигантӕ испайнаг ӕвзаджы хонынц. Актер, зарӕггӕнӕг, театр Романы режиссер Николай Сличенко та уыд Советон Цӕдисы адӕмон артист. Адӕмӕй хъуыды кӕнынц киноныв «Свадьба в Малиновке». А как тебя зовут? Иринка. Хорошая ты, Иринка. У других девиц богатых сундуками полны хаты. Есть поплины, есть сатины, только пусто за душой. Ӕмӕ нӕхи Хӕбӕлаты Олег та, Уӕрӕсейы сгуыхт артист, уый дӕр цигайнаг театр Рамен-ы фӕкуыста режиссерӕй ӕмӕ дзы басгуыхт. Уӕдӕ чызджытӕ ӕмӕ Юра мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд Будулай, адӕм-иу телевизортӕй атонын куы нал куымдтой уыцы рӕстӕг. Стӕй «Возвращение Будулая» ӕмӕ Михай Волонтир. Хӕдӕгай уый дӕр Советон Цӕдисы адӕмон артист уыд. Хъуыды ма йӕ кӕнут? Куыннӕ. Ну, Будулай стыр хъуыды кӕны, ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕ ӕдде-иу ратых-батых куы кодта ӕмӕ та-иу загътой, о, Будулай райдыдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ та фӕцӕйтахтыстӕм. Мах дӕр-иу бинонтӕй кастыстӕм, ӕмӕ уӕд мӕ хойӕн, мӕ хӕрӕфырт дыууӕ азы йыл цыдаид, ӕмӕ дын мӕ мад кӕсы, мӕ Будулай, Будулай, ну тӕхсау тойас Будулайӕн дам мыггаг нӕй. Афтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ загъта, ӕмӕ ома цас хион хуыз уыдис уыцы рӕстӕг Будулай, ӕмӕ дын уыцы гыццыл лӕппу афтӕ Зауыр, ис Мыркатӕй. Сама Мыркатӕй, йӕхӕдӕг Мыркатӕй йӕхӕдӕг. Уӕдӕ тас дӕр уыцы бинонтӕй дӕнцӕг. Мӕнӕ сирчытӕ куы бацӕфениккам. Уыдон афтӕ сӕ чи федта, уынджы зӕгъӕм, уый сӕм-иу уыцы кинойы фӕстӕ афтӕ-иу сӕм дзырдта. Будулай мадӕм. Сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, гыццыл уа, стыр уа, ӕрыгон, зӕронд, се ппӕт дӕр уыдысты Будулайтӕ. Будулай уый бӕрц ӕвӕццӕгӕн ахъардта адӕмы зонды уыцы Мӕ дзӕбӕх киноныв уыдис, мӕнӕ лирика, романтика, цы нӕ дзы уыдис, сӕ ӕнкъарӕнтӕ бӕрзонд. Мӕ ӕрбафӕрсы фӕнды адӕймаджы дӕр ӕппӕты зындгонддӕр цигайнаг уыд дын зӕгъдзысты Будулай. Мартаккӕй сылтӕг бафӕрсад, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕныс. Уый Цӕуылнӕ зоныс? Зондзысты. Ну, чи зоны, мӕ арӕх афтӕ нал ӕвдисынц уыцы киноныв. Хистӕр фӕлтӕрӕй федтой, а кӕстӕртӕм та ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕндӕр интерестӕ ис. Афтӕмӕй тӕссаг уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ рӕстӕджы Марианнӕтӕ ӕмӕ Изауратӕ куыд фӕзындысты, афтӕмӕй Будулайтӕ дӕр куы фӕзындаид. Ну, уыдаид, нӕ, Будулай дӕр, нӕ? Никуы фехъуыстам. Будулай Хатахсыхъоевич, нӕ? Мырккаты Будулай Хатахсыхъоевич. Но уый та тынг хорз у кинонывты кӕй раздзӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы кинонывты руаджы ис фенӕм цӕгӕйдӕр ӕгъдау сӕм кӕй и, стӕй арф хъуыды кӕй ис се гъдӕутты, стӕй тызмӕг ӕгъдӕуттӕм тынг тызмӕг цӕстӕй кӕсынц. Стӕй куыд аргъ кӕнынц адӕймаджы хсӕн ӕнкъарӕнтӕн уый. Стӕй ма сӕрибардзинадӕн. Сӕрибардзинад, уый та цӕй аргъ у. Сӕрибардзинад сӕм уӕллозы вӕрд у, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Мӕнӕ адӕмӕн куыд вӕййы тотем, зӕгъгӕ, цӕрӕгой. Уыдонӕн та мӕнмӕ гӕсгӕ дымгӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ дымгӕйӕн цыма уӕлдай кад кӕниккой, афтӕ мӕм. Ну, ды та куыд диссаг у, сылгоймӕгтӕ сӕм, мӕнӕ ирон сылгоймӕгтӕ куыд сты, афтӕ не сты. Ома уыдон сӕ бон у дзурын дӕр афтӕ, дарддӕр сӕхи нкъарӕнтӕ ома раргом кӕнын, нӕ? Сӕ кӕфтытӕ дӕр афтӕ не сты. Ома махӕн уӕддӕр куыд зӕгъон, хиуылхӕцгӕ. Кӕфтытӕ дӕр сӕхи дӕр афтӕ дарынц. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕ ӕгъдӕуттӕ афтӕ арф ӕвӕрд сты, афтӕ тызмӕг сты. Мамӕ та куы кӕсай, мӕнӕ ды загътай дымгӕ нӕ, ӕз та ма зӕгъдзынӕн, уарзондзинад сӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у. Сӕ кинотӕм гӕсгӕ. Ӕнкъарӕнтӕ, монцтӕ мӕн алимӕ цӕй кӕной. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ ӕнгом цӕрынц, нӕ кӕрӕдзимӕ куыддӕр. Стӕй сывӕллӕттӕн дӕр сӕм мӕнмӕ гӕсгӕ тынг кадджын бынат сӕм ӕвӕрд сты сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ сын сты фыццаджыдӕр. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ федтон. Мӕнӕ цы бинонты кой кодтой. Юра, мӕнӕ цы бинонты фӕстӕ уыцы бинонтӕ хъуамӕ дӕумӕ ӕрбахӕссой хуын узынимӕ. Рагӕй сӕ нал федтон, ӕвӕццӕгӕн ам нал цӕрынц. Уыдонӕн дӕр сӕ иу ӕртын азы йыл цыдаид ӕмӕ йыл ацырдыгӕй сывӕллон баст, фӕстейы сывӕллон баст, иннӕрдыгӕй сывӕллон, иу ӕртӕ сывӕллоны йыл Ма уый уый дзурӕг нӕу, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕхи сывӕллӕттӕ сты, сӕ кӕрӕдзийы сывӕллӕттӕм дӕр тынг кӕсынц. Ма никуы фехъуыстат, мӕнӕ раздӕр афтӕ нӕ дзырдтой, цигантӕ иу давгӕ кодтой сывӕллӕтты. Никуы фехъуыстат афтӕ? Фӕлӕ, фӕлӕ ма уым цавӕр нысани, ома алы сывӕллон дӕр цыма сӕ ома Сӕхи у. О, мӕ афтӕ хъомыл кодтой. О. Но уый куыд фӕразон сылгоймӕгтӕ сты, но сӕ туг тыхджын у. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕм дӕр кӕсынц, уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн ма уыйбӕрцтӕй нӕ цӕрынц, ма уым хӕринаг кӕм дӕр бахъӕудзӕн. Бинонты дӕр дарынц. Бинонты дарын, сылгоймӕгтӕ, ну, нӕлгоймӕгтӕ дӕр, ома сӕ туг тыхджын у, куыд кӕсын, афтӕмӕй. Иу кинонывмӕ кастӕн ӕмӕ уым хӕдзары мидӕг хистӕр сылгоймаг чи у, уый у хӕдзары фсин. Ӕмӕ кӕстӕртӕн амонгӕ ӕмӕ мӕнӕ уынаффӕгӕнӕг уый у. Мӕнӕ ирӕттӕм дӕр афтӕ нӕу. Куы нӕ хъусой, та. Уӕд сын йӕ хабар бакӕн. Секирбас, кӕмӕй фӕзӕгъынц. Ӕз ма айразмӕ иу цыдӕр кастӕн мӕ дзы йӕ кой кодтой иу польский поэтессӕйы ӕмӕ куыд сахуыр кодта, ома Ирон у. Ирон у, фӕлӕ гыццыл куы уыдис, уӕдӕй тынг фӕндыди ахуыр кӕнын, мӕ уыдонӕн та ахӕм фадат нӕ уыдис. Ӕмӕ-иу мӕнӕ та нӕ уыдысты кочевойтӕ, ӕмӕ-иу кӕдӕм цыдысты, иу сывӕллӕттӕн-иу къафеттӕ ӕвӕрдта, ӕмӕ мын буквӕтӕ зӕгъамон уыд, зӕгъгӕ. Мӕ-иу кӕм, кӕм ацамыдтой, кӕм цы, фӕлӕ нуй фаг нӕ уыдис. Стӕй афтӕ рауади, мӕ цыдӕр бынатмӕ цыдысты, ӕмӕ уым фембӕлыди цыдӕр ахуыргӕнӕгыл. Ӕмӕ йын цӕмӕй фыста, уый зонут? Кӕрчытӕ-иу давта, мӕ уыцы давд кӕрчытӕ-иу фидгӕ кодта, мӕ йӕ сахуыр кодта уый кӕсын дӕр, алцыдӕр, ӕмӕ-иу мӕнӕ сӕ куыд схонон, кӕм, кӕм цардысты, адӕм-иу ӕмӕ цыдысты, ома бафӕрсынмӕ. Уый тыххӕй ма уыдонӕй уже ӕндӕр хуыз уыдис. Ӕмӕ дзы рауадис о поэтесса. Ахуырады сӕраппонд карчы адӕмӕн дӕр ницы кӕныны. Кӕрчыты руаджы Цӕй махмӕ мӕнӕ чындзы мбӕлттӕ куы фӕдавынц кӕрчыты. Кӕрчыты куы ныццӕгъдынц. Алина, цӕй, мӕм афтӕ кӕсы иу кафт кӕниккам демӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕн уже мӕхӕдӕг дӕр бадынӕй бафӕлладтӕн, стӕй ма мын ахӕм дарӕстыл куы уа, уӕд цыма дӕм кафын дӕр ӕмӕ зарын дӕр цӕуы. Цӕй, мах фӕцӕуӕм, сымах та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъут «До свидания», на, Алина? Фӕлӕ ма ды та кӕдӕм фӕцӕуыс, кафын куы нӕ зоныс. Бӕргӕ ма кӕ. Цӕмӕн? Мӕн де ххуыс нӕ хъӕуы. Ницы йын ӕмбарын, цы дзуры уый. Федтат, мӕхицӕн ӕз сабыр бадтӕн ӕмӕ та мӕнырдӕм фӕци Юра, федтай йӕ? Йе кӕй хъӕуыс, кӕй хъӕуыс, цы зоныс ды каф, кафын нӕ зоныс, зарын нӕ зоныс, ницы зоныс. Цы уый зоныс? Цума уӕртӕ сыст ӕмӕ уый бӕсты уӕртӕ ӕхца куры ма цума денджызӕн ӕхца сӕмбырд кӕнӕм. О, ӕхца Сӕрдмӕ моремӕ истытӕ ӕрбырд кӕнын нӕ хъӕуы, афтӕ дӕм нӕ кӕсы. курынмӕ сымах рӕвдз стут, о. Фӕлӕ, фӕлӕ та цӕй кой кӕныс? Мӕ дыууӕ цӕстмӕ мын кӕсын, цымӕ сырх дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ дӕ бамбӕрстон. Юра. Уый та, уый уӕ афӕрсынмӕ хъавын. Цы зонын, уый цасы цӕг у? Юра, цыдӕр нахуыр фарста. Куы ницы Ӕз ницы мбарын. Радзырдта, стӕй Автом кӕсы мӕ Ирыстоны цы хабар басусӕг кӕнай, ахӕм ис? Юра, дӕ ныхӕсты фӕстӕ мӕхицӕн бынат нал арын, цы та бакодтай? Цы кодтам, Людо? Уӕртӕ кӕс уӕдӕ. Кӕс-ма, денджыз кӕй зӕрдӕ рцагуырдта, уыдонмӕ кӕс. Алина? Ӕртӕ федтой. Алина! Ай, цы рцыди? Хызар. Ам ды бадыс? Уӕдӕ ӕз бадын, ӕз бацархайдтон, та Лада, сӕ хъӕрӕй ма дзур, давгӕй ракӕндзыстӕм тӕккӕ машинӕ. Цигайнаджы хуызӕн ацы кибитка кӕм ссардтай? Уымӕн загътат кибитка адӕм бауырндзӕн, тӕккӕ машинӕмӕ батъӕпӕн кӕндзыстӕм ӕмӕ фӕцӕуӕм, фӕтӕхӕм. Данг-данг Фӕлӕу, фӕлӕу, фӕлӕу. Разрешение дами. Уый та ма цы разрешение? Мӕнӕ цӕмӕй мын ацы кибитка дӕ машинӕйыл сбӕттай ӕмӕ йӕ атӕрайы тыххӕй дӕм ис ахӕм бардӕттӕг гӕххӕтт. Ахӕм хъӕуы? Ну да. Афон Алина бакуыста дуне хцаты размӕ, демӕ мыл байзӕр вӕййы. Уӕдӕ, уый йӕ дынджыр къӕхтӕй сӕп-сӕп ды тартӕккӕ дӕ гыццыл къӕхтимӕ цалмӕ цӕуӕм. Цом, давай, рӕвдз, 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 мӕ фӕстӕ, мӕ фӕстӕ, мӕ фӕстӕ. Кибитка дӕр нӕ нал хъӕуы. Ерны ӕртӕккӕ йӕм куы базоной, уӕд Алинӕ йӕ хъус фӕуыдзӕнис. Алинӕ! Ой! Ӕз дын куыд загътон, дӕхи ма дзӕбӕх сараз, цы хуызӕттӕ дӕ? Цы хуызӕн мӕнӕ? Дӕ кӕмӕ дӕу тыххӕй куы базонай, уӕд дын... Уырты цытӕ скодта йӕ уӕлӕ Алинӕ. Уымӕ дын афтӕ нӕ загътон, цигайнаджы хуызӕн хъуамӕ уай, мӕнӕ ма дӕ уӕлӕ скӕрӕвдздӕр. Ох, рӕвдздӕр ма. Алинӕ, рӕдыдтӕ мӕ Рацыди мын. Смайӕм. Ӕз дын афтӕ загътон, мӕнӕ ӕнамӕй ма рацудтӕ мӕ. Ох, нана, йӕ скӕндзынӕ, не Скӕндзынӕ йӕ, скӕндзынӕ дын загътон. Дӕу фӕнды, цӕмӕй хъуамӕ Уый та цы у? Бирӕ ма иу ма дзур. Ой! Алина! Фӕлӕ ма иу гыццыл загътон. Фӕсар! Уыдын дӕ сӕр. Хама фӕхӕц уӕдӕ, хама. Хама. Фӕлӕу, хӕц. Рацыди мын. Фӕнды дӕ На, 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 лишь бы хъуамӕ рӕсугъд ма, ха, ха, фесаф мын, ха, мӕ уынд мын фесаф, на, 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 все, ха. Уымӕ дын афтӕ зӕгъын, кӕнӕ куы базоной, ам исчи, уӕд худинаг у, худинаг. Зӕгъдзысты, хцамбырд кӕнынмӕ рацыдысты, телевизоры чи кусынц адӕм, ха? Ай та цы у? Мама, мӕнӕ дӕ бутаса хорз сырхӕй. Ардӕм ма ракӕстын зӕгъ, ардӕм дын ракӕстын зӕгъ. Нарӕхст, нарӕхст. Ама? Ха, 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 на, на, на. Что еще, что? Раксма. Раксма ардӕм дын загътон. Забыл кидаушек. Азмыстай, азмыстай. Рима, федон мӕхи. Раздӕр рӕстӕг нын нӕй. Рима, дзӕбӕхӕй сахур. Лада кӕми, Лада, Лада кӕми. Зын загътон ӕрбацу раздӕр. Ӕмӕ хӕсма. Так, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Цалынмӕ нӕ ничи ма федта, уӕдмӕ рӕвдздӕр. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, фондз, дӕс, фынддӕс, ссӕдз. Так, уый дын ӕртӕ постельные, цыппар набор каструлкӕтӕ. Гыццыл сты. А, нӕ Ирӕй дӕр ма хъуыдис. Фӕлӕу, уыдон фӕлӕудзысты. Мӕнӕ ма замманайы ӕфсӕйнӕгтӕ уыдон дӕр рада. О, мӕсти куы базона. Стӕй фӕцӕй рох кодта. Ерхам цыма кӕсатӕ та кӕм цӕрынц. Нӕ чызджытӕ кӕм сты, абон ӕппындӕр ницӕй фаг сты. Путевкӕйы мӕн йеддӕмӕ мӕнӕн дӕр нӕу фаг. Эх, цӕй, бакусдзыстӕм. Сӕрӕнтӕ стӕм мах, сӕрӕнтӕ. Лада кӕм и, Лада? Лада дӕр Хуыцауы мӕсты хца нӕ зоныс? Мӕн цы цӕмӕ радтай, Ладӕмӕ? Уӕдӕ цы кӕмӕ радтаин? Мамӕ цы радтай? О, дӕу дӕр уӕнг нӕй. Ӕмӕ тапочкӕтӕ скӕ дӕ уӕлӕ. Мӕнӕ ма кӕс. Ницы кӕны, ницы кӕны. Тапочкӕтӕ? Скӕ-ма дӕ уӕлӕ дын загътон. Тапочкӕтӕ, Рӕвдздӕр ма. Цигайнаг дӕ ӕви цы дӕ? Мӕ дзабыртыл ралас. Рӕвдздӕр, мӕнӕн рӕстӕг нӕй. Мӕн дӕр не вдӕлы Так, цума, уӕртӕ хӕдзармӕ бауайӕм, уым, дам, постельный белье сӕ хъыдиуи размӕ. Мама, мама, диссаг у. Е, дзӕбӕх мыл фидау. Ама рӕвдздӕр ма, Вот это мрак фыдӕлтӕ сигантӕ уыдысты, слушай. Дӕхи ма рӕсугъд ма кӕ. Замолчи. Тапочкӕтӕ ма скӕ дӕуыл. Арина. Ядӕттӕ цы сты? Ермын ядӕттӕ цы сты? Ма ма хъыс-хъыс кӕн. Кӕд дӕ Моримӕ фӕнды? Ныппар дӕр. Уӕд иууылдӕр сӕ ныппар. Так, ама мӕнӕ пакетыл хӕцы мӕ фӕцӕуыс мӕ разӕй. Фӕлӕ ма ды ды велосыл цӕудзынӕ та. Мӕнӕн дӕр ма исты рахӕсс. Мӕнӕ хца куы бакусай велосӕн. Мӕ уӕртӕ ӕз дӕр райсдзынӕн велос. Мӕ фӕсте рауай. Къахӕй? Фӕтӕхӕм. Ой. Мӕлӕты дынджыр бӕх ссардтай. Цом маладӕй Фӕлӕ ма репетици акӕнӕм, Алинӕ. Фӕлӕу ма, мама, Ализ, репетици, репетици. Алинӕ ныр дӕр бафӕлладтӕн, зӕгъын, бафӕлладтӕн. Велос ничем кожы, къахӕй стацӕуын къах. Базондзысты уӕддӕр. Мама очкитӕ дӕ уӕлӕ скафыл, мама, мӕ дӕр очкитӕ куы. Кӕма, сӕ кӕма. Уӕртӕ сылгоймаг, цома. Цынами, цынамуди, цынамуди. Кадо Музаевты. Цыма серебряный набор ма нам баззадис, нӕ? Уыдон куы Ложкӕтӕ. Али, ды ма-иу дзургӕ теттӕ бирӕ ма кӕ, ды бирӕ фӕдзурыс мӕ ацӕуын цады. Мӕн чи дзуры бирӕ, чи? Ӕз дзӕбӕх зонын, ӕй кӕн ма ма ном ныхсмӕ Так, фӕлӕуу-ма. Бауадз ма-иу мӕ. Йе дыууӕ адӕймаджы нӕ балхӕдтой дӕу тыххӕй, дӕу тыххӕй. Уый тыххӕй ма ды бирӕ дзурын райдай. Мӕ фӕтарстысты, зӕгъгӕ, сайгӕ сӕ. Зынаргъ нӕу. Горӕты цы ценатӕй уый нӕ зоныс? Цом ма, цом. Мӕн адон, адон чи сты? Мӕнӕ куыд сахуыр кодта. Тимирязевтӕм цом. Хозяйка, бахъырма куы. Хозяйка! Хозяйка, о! Рӕвдздӕр рауай ма мӕ фӕстӕ. Али бахъырма кӕ, худинаг мын у, ды ма бахъыр кӕды. Цы кӕнды та кӕд ӕрывӕфсӕрмы кӕнын райдыдтай, мӕлӕты мын. Фӕлӕ ма припарковаться скӕнон. Припарковаться. Хозяйка, ракӕс. Куыд та ахуыр кодтон, Али? Ой, готеттӕ чи фӕкӕны, кӕд федтӕ хур. О, дӕ бон хорз! Ой, мӕнӕ цы Салам, салам. Кастрюмкӕтӕ нӕм ис, тебӕ, ложкӕтӕ. Фӕлӕ ма цу, ма цу, ма цу. Бирӕтӕ ма цу. Стӕй ма нӕ цы дзӕбӕх постель. Фӕлӕ ма зын цӕтӕккӕ Служиватимӕ. Фӕлӕ ма фен ма цы, мӕнӕ цы диссаг. Фӕлӕ ма. Уӕй кӕнон ахӕмтӕ Хызар, куыд зындзырд у. Куыд уый зоныс хабар? Фӕлӕ ма, ма кӕд ницы, фӕлӕ ма, кӕд ницы лхӕныс, уӕд дӕм ницы дзӕбӕх тапочкӕтӕй мӕнӕ мӕ размер. Махаккаг мӕм ӕппындӕр ницы и. Фӕлӕ хуртыл цас сызгъӕринтӕ дзӕбӕх сымах. Фӕлӕ мӕнӕ ма кӕс, ардӕм ӕрӕй. Фӕлӕ ма, мӕнӕ ма кӕс, ай шолку, шол, мӕнӕ ай сыгъдӕг шолку. Дӕ цӕсгоммӕ куыд фида. Господи, Алина, Алина, бакӕс-ма, ай сӕрдӕй зымӕгӕй гуыбырты иууылдӕр ӕй фӕдарынц. Нӕ хъӕуы ныууадз мама. Ама мӕнӕ цы рӕсугъд маникюр машинтӕ радзурдзынӕ мӕнӕ. Алина, ркӕс-ма, ркӕс-ма, къухмӕ. Уӕртӕ дын дзы Уӕртӕ ма очкитӕй дӕр зынынц мӕ хӕдзар. Мӕ хӕдзар. Диссаджы ремонт скӕндзынӕ, фӕлӕ мӕ хӕдзар! Ног хӕдзар равдис ма. Мӕн, мӕн, ма ацы къухмӕ. Цы зын дзурӕн у, куыннӕ уа. Ӕмӕ йӕ дам никӕй хъӕуы постельный белье схыгътӕй. Ам никӕй хъӕуы, ам ничи ницы лхӕны. Ӕхца сӕм нӕй, иу сӕм нӕй. Нӕй сӕм ӕхца. Ну, мама, ацу, ацу. Райхъус-ма, кӕд дӕм сызгъӕринтӕ ис, мах дын мӕнӕ ортӕ дӕм кӕсынмӕ. Давай обмен акӕнӕм. Ды мын сызгъӕрин, ӕз та дын авӕрдзынӕн мӕнӕ диссаджы. Мӕнӕ, мӕнӕ, кӕс-ма, кӕс, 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 ай дӕр. Мӕнӕ ма кӕс, ай ӕрластой Индия, Индия. Амӕй хуызӕн, ды мын хёсы сызгъӕрин ста дын мӕнӕ Индия. Хай, умрач капуртеттӕ дардтой, хай. Мӕнӕ Приянка Чопра, ну иууылдӕр. Ныууадзут мама, Сом, сом, Алина, мы пайда нӕй, дзӕбӕх у Дзӕбӕх у. Ницы йӕ хъӕуы. Дзӕбӕх у. Рабадти мын дынджыр сылгоймаг. Нал мын уай дӕу тыххӕй. О, мӕн мӕ дӕ къӕхтӕ гӕр дынджыр сты. Мӕхи дӕ акалд къахӕй цы Цыдӕр неправильный велос. Правильный, неправильный, ныхъхъус у мӕ цу. Хау, марш-ма! Цыдӕр зынтӕй нын уӕй кӕнынц нӕ товар, нӕ йӕ мбарыс, Алинӕ? Нӕ зонын. Ӕви тӕвд у ӕмӕ адӕм тӕвд кӕнынц мӕ не лхӕнынц ницы ви не мбарынц. Рацӕуынц, Алина, рацу! Что случилось, господи? Кой велос? Ай да велосу! Уый же да велос нал у, ныхӕстӕ Уый да Уый уӕртӕ Ма велос нӕу, нӕу загътон. Райхъусут ма, послушайте. Лӕппу, барайхъус-ма. Къафеттӕ нӕ уарзыс? Уарзыс къафеттӕ? Байхъус-ма, хир велоститӕ цӕмӕ дӕ хъӕуынц? Мӕнӕ дын иу къафеттӕ авӕрдтон, мӕнӕ ма кӕс рамашкӕй мыл. Хуыцау хуыйахӕм никуы федтон. Хер мын ӕй ратт. Фӕлӕ, а, бузныг, къафеттӕ дӕуӕн, велос мӕнӕн. Ацу, ацу, дзӕбӕх у. Ӕз къафеттӕ мӕхицӕн ныууагътон. Ӕй дӕр хорз у. Ӕз дзӕбӕх уыди, цӕмӕн йын радтон ныр та? Алинен къафет нӕ хъӕуы. Ӕнкъарӕм уӕдӕ. Мадам велос ӕвзӕр у. Уымӕй нӕ дзырдтон пони, кони, мӕ бауадз дынджыр велосыл. О, Хуыцау, ой, мӕнӕ йӕ куыннӕ Мӕнӕ мын куыннӕ уайы. Алина! Кӕс, кӕс, Ольгинскӕ мӕм афтӕ ныммарзтой, ныммарзтой, фӕтарстысты нӕ чызджытӕй, ныссыгъдӕг кодтой, ӕвӕццӕгӕн ӕм кӕмдӕр уже цыдысты. О, мӕнӕ ма, ага, точно уыдзӕнис фаг денджызмӕ цӕуынмӕ, мӕ ма санаторимӕ дӕр. Ӕй куы раттӕм, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм, уӕд уыдзӕнис йӕ тӕккӕ. Ӕмӕ ӕмӕ артаг дӕр куы уаид, артаг, э, фӕцӕуӕм хӕдтӕхӕгӕй фӕсарӕнтӕм. Мӕнӕ мын цытӕ взарын кӕны, дзӕбӕх ма ахӕсс дуртеттӕ дзы. Домӕ гӕсгӕ нцон у. Мӕ дын нӕ дзырдтон, велос, велос, мӕ къӕхтӕ бафӕлладысты, мӕла. Зынаргъдӕр дӕ мӕнӕн, фӕлӕ. Рӕвдздӕр, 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 адӕм нӕм кӕсынц, рӕвдздӕр. Бирӕ ма хъӕуы бафӕллад. Ныхъхъус ма у, бирӕ хъӕуы. Байсын кодта. Нӕ ралас балас Уымӕн къафет радтаис, къафет, жадина, говядина, соленый огурец. Ныр кӕсырдӕм цӕуы? Уӕртӕ мӕм раст ахӕсс, уӕртӕ город нӕ уыныс. Уӕртӕ, уӕртӕ объездной, объездной. Рӕвдздӕр, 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 фӕрӕвдз Мама, ма тагъд кӕнын кӕ. Уӕдӕ ты Мӕ дӕр далас денджызмӕ. Райхъус ма. Уый дын райхъус ма. Кӕй ласыс, уый нӕ зоныс, мӕнӕ дуртеттӕм кӕс. Дӕхиуыл фӕхӕц. Дӕхи... Фӕрӕвдз-ма кӕ. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, ӕрлӕуу-ма, ӕрлӕуу. Цы кӕныс? Алина. Налцыкк разынди иннӕрдӕм, о, мӕнӕ. Афтӕ нӕ загъта Ясун. Елхотмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, ӕрзил-ма, кӕдӕмты фӕцӕйцыдтӕ. Иу гыццыл ма бабыхсӕм, фӕхӕццӕ кӕнӕм, фӕхӕццӕ кӕнӕм, Алина. Ай же. Фу, город дӕр зыны. Ӕрлӕудтӕ. Мӕ хӕдзар ӕрлӕудтӕ. Кӕдӕм мӕ ласыс, мӕ сӕр мын цӕвыс? Фӕлӕуу-ма. Рахиз ма, цӕй. Науӕд сбадти, мӕнӕ ма кӕс, Алина. Ай цы у? Ай куыздӕч кӕнӕм, науӕд ну Саша, ай куыдӕй сисӕм, фӕлӕ-ма. Саша, ай нӕ хъом путевкӕйы аргъ куы. Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ кусын нал хъӕуы. Мах хӕдзар ай цы у? Нӕ путевкӕ сыстыр. Е, дзӕбӕх нӕ фидауы йӕ разы. Ма, Ӕмӕ этот, ладен ма къамтӕ сисӕм, нӕ путевкӕ цӕттӕ. Чик-чик акӕнут ма, чик-чик. Уӕ, Куы ӕрхауид. Ой, Алина, хорз ма уыцы цистернӕ ссардтам. Ладно, ды дӕр мороженое лхӕдтай, махӕн дӕр балхӕдтаис. Нӕ зонын, йӕхӕдӕг хӕрынӕгтам. Мӕ къухтӕ. Кусгӕ мах кодтам, хӕргӕ та. Нӕ, нӕ хъӕуы, дӕ мороженое мӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕн балхӕдтаис. На, цы мӕм кӕсы диссаг, иутӕ, дам, кусгӕ фӕкӕнынц, иннӕтӕ хӕргӕ, мӕнӕ сирчытӕй афтӕ нӕу. Цард афтӕ у, йӕ Йӕ къахӕй цӕудзыстӕм горӕтмӕ, Лада. Исты Машина, машина, машина. Лада, дӕуӕй не ожидала, если честно. Алина, ды лабад. Гом у, рӕвдздӕр ма бадут. Рӕвдздӕр цалынмӕ нӕ фӕзындысты. Аллах. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Бадӕм, бадӕм. Скъӕргӕ, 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 механика у цур кусынмӕ, кӕмӕн ацы кнопкӕ теттысты. Мӕнӕ ма дон дӕр ма дзы ис, цы хорз у. Размӕ, размӕ, первый мӕнӕ афтӕ мӕм раст. Вперед, вперед! Первый куыд уыди, Алина Шевырмамын первый. Орукман спадо мын аз война маркетинг. Исты мбарыс, Лада? Куыннӕ мбарын? Танг, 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 танг. Фӕцӕуӕм, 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 ничи нӕ уыны, фӕцӕуӕм, фӕцӕуӕм. Размӕ, размӕ, Белоста адавтам, масарадтам. Лада, нӕ уый ды тынг хинӕй загъд. Искуыдӕм ӕй аскъӕрӕм растдӕр. О, Хуыцау, раирвӕзтысты. Хуыцау. Ферфӕстӕмӕ та. О, да да, фӕтӕхӕ! Так, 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 так. Мӕ Та прямой денджызмӕ. Алина, руром ма, руром, ӕрбалидзынц нӕ фӕстӕ. Тормози ногой. Ну и чё Ой, сейчас? убери ногу, скорость уменьши. Скорость уменьши, куда ты это был? Алина, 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 ну уадзай, рацӕу, рацӕу, йӕхицау. Рагӕпп ма, руром ма, руром, лада, лада, рагӕпп кӕн. Рагӕпп ластай. Фӕлидзӕм, Лада! Лизга, Лизга, сӕ бадыс дӕ мороженый ныууадз. Лада, рахиз ма, стӕм-ма! Ортӕ уыцы лӕгвӕдтӕ хырӕстӕр-ма! Адонимӕ нӕ дӕн мӕн дӕр давгӕ кодтой. Мӕн давта, сымах адавта. Ӕз ма сыл тӕрхондонмӕ бадӕттой. Чызджытӕ ахӕм ӕнхъӕлон нӕ уыдтӕн. Хорз ацы дыууӕ, фӕлӕ Лада. Ну, Люда, ну такая зынаргъ у путевкӕтӕ, денджызмӕ цӕуыны хъуыддӕгтӕ. Ну, сӕ хъуамӕ куы райсӕм, цӕй-ма бамбар ма нӕ, бамбар ма нӕ, ну, Куыд фӕзӕгъынц, каждый выживает как может, Вертимся, крутимся. Цы зоныс, Алина, нас дыууӕ нал исӕм, немӕ сыст ма уӕлӕмӕ цом. Цӕй фӕлӕуу. Расума, расума, раздӕр. Нал, нал лӕууӕм. Марадз, федтат? Сымахӕн та бузныг, уӕ изӕр махӕн кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Бирӕ фӕдзырдтам, фӕлӕ кӕд ногӕй исты базыдтат, уӕд тынг хорз у. Чызджытӕ, акӕсиккам сӕ фӕдыл уӕд та. Уӕддӕр та, дам, денджыз ӕнӕниздзинадӕн пайда у. Ӕмӕ цас ӕрӕмбырд кодтат ӕхца, зӕгъут?